Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open seven days a week Kooyman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want. E zomer ki Ban conoce mas di nos isla Recarga y gana premionan tur siman cu Seita Goza di Aruba E vakantie ki ta pasa bon Turista riba e isla mi ta Upgrade y gana cu Seita Turista riba e isla nos ta Ban tur nos bunita baranca cu Seita Goza cu Seita Join y gana premio cu Seita Conoce bo isla cu Seita Creando conexion cu Seita. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, loto. Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Ban cue. Catochi one off. Ban cue. Multi X Lucky tres. Ban cue. Mini Mega cu Mega Plus. Ban cue. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Dòkter Sabí awe ku mas informashon valioso. Den e investigashon nashonal Steps 2023 a sali na kla ku 60 por siento di esnan ku ta sufri di malesa króniko manera preshon haltu, diabetes òf kolesteròl haltu ta tuma nan medikamento manera dòkter ta preskribí, miéntras ku 30 por siento ta skohe pa rekurí serka kurandero natural i ta hasi uso di únikamente medisina natural òf kombiná ku medisina preskribí. Uso únikamente di medisina natural serka personanan ku tin diabetes, preshon haltu òf kolesteròl Tin biaha por kondusí na komplikashonnan manera ataka di kurason òf problema di riñon. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud i kambia nos ábitonan. Abo ta kla p'e? Un felis merdia na henter e pueblo di Aruba, un bon bini den bo noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Awe nos ta ariba un djaranson, dia di tur curason. I nos ta kla pa kuminsá ku e notisiero. Nos ta gradisí Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa e resto di e dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. Bo ta buskando algu di kome, mi tin e restorantan kla pa bo aki. Red Fish ta yama bo, bon bini awe. Yega bin kome bo piská, piská hent'é òf tambe bo mochi di piská. Si bo ke tambe bo ta haya filet di piská, bo ta haya jampou, bo ta haya na eh, bo ta haya filet tambe di mahi-mahi, bo ta haya eh, kabaron, bo ta haya kalko krioyo, tur ta wòrdu prepará un bon sòpi di piská tambe nan tin pa bo haya na Red Fish. Aroneis Food Express ta den Li Feng Supermarket, nan tin kumindanan dushi ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn. Bo dilanti manera bo ta mir'é, abo ta bisa nan, Saka esei pa mi, mi ke poko di esei, mi ke aros, mi ke berdura, i nan ta prepar'é pa bo bai kuné. E ta kuminsá na diesun sinkuenta. Wendy's tin su salada, su baked potato i su galiña hasá. Pasa na Wendy's buska di bo drive-thru òf restaurant, bo por sinta kome trankil i Ya bo sa, come dushi. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Nan ta warda bo wor aki den Emmastraat. Nan tin un number di telefon si bo ke yama pa pedido pa bo bai kuné, take away, 582 49 50. Bisa nan prepara un nasi goreng special pa bo, of un kalko a la parrilla, un steak a la parrilla, un chicken of beef cut small, e fried rice completo, e mixed fried rice of tambe Ham, fried rice, shrimp fried rice, nan ta prepara tur pa bo aya na Kowloon. Bin come dushi den nos dining room. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan ta warda bo pa bo busca bin come un rato. Nan tin special awor aki pa bo. Nan tin nan special um, ku bo por kies di diferente cuminda ku nan ta pone pa bo. Um, y tambe nan tin un menu completo. Nan tin e menu normal tambe pa bo. 280 15 15 ta e number di telefon. Subway, eat fresh, eat healthy, saborea bo sop, diferente tipo di pan y tambe wrap y tambe salada, Subway ta warda riba abo. Café Marily, cumindanan crioyo Arubiano net pa norte di e retonde di Ponton, 583 1889 ta e numero di telefon di Café Marily. Marina Pirata ta keda na Spaans Lagoenweg y nan ta warda abo na e momentonan aki pa abo bin awor aki no pero men seis ocho tardi awe awe charanson ariba e pir bin come dushi un bon pisca filet di pisca nan ta prepare dushi asina aki pa abo na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba awe ta dia grandi ruman scucha bon. Loto sinku Loto sinku awe ta un punto sinku miyon. Un punto sinku miyon Loto sinku ta premionan grandi. Awe tin djaranson, dia di Loto sinku. Bai buska bo loto, kumpra bo loto di dia, kumpra bo loto di dia. Kumpra tambe bo Mini Mega Plus, nan e bisa bo kuantu or tin ki nan di biaha, pa bo sa, pa bo sa. Pa bo sa kon ta ke premionan pa awe, kon ta ke premionan pa awe, anto awe e loto bo por gana un miyon 500.000 ku loto 5, loto di dia tin 85.000 florin i ku dos florin bo por gané. Anto e Mini Mega Plus pa djabièrnè ta 460.000 florin. Kòrda bo por hunga tambe bo Instacash na bo rebendedor preferí i bo ta e mesora mesora e mashin mes ta saka e ganadó. Bo por hunga bo Lucky Tree, Katochi, Big Four anto bo ta bo ta hunga bo Multi X anto bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Ora bo gana ku bo hunga bo Multi X ariba e premionan ariba e weganan ei ora bo gana bo ta gana mas plaka. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Prenten ta warda bo. Awe tin wega di Hulanda, anto bo tin ku bai buska bo shirt mesora. Djis bai un ratu na Marichi Printing pasa peka bo shirt. E shirt oraño ku nan tin prepara. Tin dos modelo di shirt oraño pa bo bisti awe pa bo bai apoya Hulanda. Bai na Marichi Printing kaminda nan ta print bo shirtnan pa bo. 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat y nan ta kla pa yuda bo ku bo almuerzo, bo lunch. Nan tin lunch awoki pa bo, pero nan ta habi di shete ora y mei kaba ku e desayuno y e koffie, amor perfecto. Tur esei bo ta haya na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Te ku seis ora di atardi Eden Garden ta habri pa bo. Pasa un rato, komo bida bolo. Nan tin un sekshon priva tambe kaminda bo por hasi un aktividat, si bo ta yama un grupo di hende bin kome. Nan ta atendé boso den un sekshon privá si bo kier. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Nan ta tint glas di auto, nan ta profesion, profesionalnan pa tint bo glas di auto. Bo kier esun light, bo kier medium of bo kier esun skur, nan ta fixe pa bo. Shell Wheels and More. 737 39 39 ta e number di telefon. Bingo Aruba, tur djadumingo. Bingo Aruba ta on. Si, Bingo Aruba ta on tur djadumingo. Hunga bo bingo awe, pa asina bo tambe gana bingo. Tur djadumingo tin bingo. Probecha. Bo wegi bingo ta on. Em, bo ta kumpr'é na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco Kaya Grandi i den un ambiente familiar bo sta hunga boso bingo. Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta. Esaki ta e snack perfecto, ta bini su bleki, diferente sabor, hopi gusta Pringles. Bateria Duracell di mes, ta e bateria pa bo remote control, pa bo flashlight, pa bo radio portatil, pa bo flash di camera, tur esaki bo ta usa bo bateria Duracell, bateria Duracell. Purina e kuminda di kachó, e kuminda pa bo maskota yen di energia i vitamina. Dog Chow, e mihó! Busk'é. Tambe kòrda riba Friskies ku tin un kampaña awor aki, bo por gana, bo ta kumpra bintisinko florin na Friskies, anto bo ta yena bo nòmber, bo adrès, bo number di telefon, anto bo ta gana premio ku Friskies. Bo ta tira e resibo ku bo nòmber riba dje den un tómbola na e supermerkado grandinan òf na kompra i kla bo ta. Buska bo kuminda Friskies pa bo bushi i gana premio. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento, 593 41 25 ta e numero di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional, 583 14 15 ta e numero di telefon di Laboratorio Familiar. Laboratorio Familiar ta cla pa yuda bo cu bo test di sanger pa check bo colesterol, bo triglicerides, test di suco pa preveni diabetes, Testnan antigeno prostátiko, tur esei ta posibel. Wen Creek, Crystal i Seaport Casino ta e kasino ku adultonan i turistanan ta bishitá. Esei ta Wen Creek, Crystal i Seaport Casino. Bai bishitá nan, nan tei pa bo. I kòrda tambe riba Molen ku ta habrí te ku tres or di mardugá den siman te ku sinku or, seis or den fin di siman pa bo disfrutá, gosa di e ambiente, hopi seguridat i tambe pafó tin e trùk ku ta kla pa bende bo E basket, e sandwich, e wrap, e sopi, tur ta ei pa bo na Molen su truck. Di dies or di anochi kaba e truck ta habri. Food Fair di Birkenstock Food Fair di Birkenstock ta warda bo. Birkenstock Store ta keda riba L.G. Smith Boulevard. E ta keda riba L.G. Smith Boulevard, anto nan ta warda bo ku e nan ta warda bo ku e sandalianan di Birkenstock, e clásiconan. Tambe na Birkenstock Store bo por pasa un rato caminda cu einan bo ta haya bo Finn Comfort, bo ta haya Capri, sapato pa damas. Nos ta midi bo pia y yuda bo cu e miho sapato pa bo pia. Y corda riba e Foot Fit Wellness Spa. Esaki ta specialista pa cuido y salud y bo pianan. Nos terapistanan certifica ta cla pa yuda bo mantene e salud di bo pianan brindando un di nos servicionan exclusivo cu pa mas di 25 aña nos a sa di brinda bo. Nos tin specialnan den luna di juli ariba djaluna, djamars y djaranson. Escoge pa un pedicure cu un relahante massage di pia pa yuda sirkulashon di bo pianan òf tambe pa un servisio di manicure. Durante e tratamentu nos ta enfoká ariba e kuido dje kueru i huñanan di pia di e man. Book awe mes i eksperensiá un servisio serka nos tim di profeshonal. 583 35 djesun, e lokalidat ta na Dòkter Henriquestraat 26. Nos ta warda bo pa duna bo un eksperensia úniko. 583 35 diesun. Esei ta e masash di Foot Fit Backstage Salon den Dòkter Henriquestraat. Um, tambe mi kier a bisa bo ku kushina di Tuku Ta habrí i ta warda bo. I awe nan tin nan special pa bo. Nan special awe ta beef kotsmol. Beef kotsmol, ribs stobá, sopi karni ku pan batí. Beef kotsmol, ribs stobá, sopi di karni ku pan batí. Anto bo ta haya e menu di tur dia ku ta pecho di galiña la plancha, steak a la plancha, grouper filet den saus krioyo, garlic shrimp, ribs hasá, Tur ta warda bo awor aki na kushina di Tuku ku ta keda na Bubali, ku ta keda tambe pariba di Cheng na Bubali. Sinku, seis, ocho. 8566 ta e number di telefon di cushina di Tucu. Yama nan awo. I kòrda riba Crown. Crown ta on. Crown ta finansiá bo. Crown ta yuda bo. Crown ta on ku e e Copa America tambe. Kumpra bo, Colombia koe kampion, bo ta haya bo kosnan kompletamente gratis ku bo buska ariba kuenta. Esei ta na Crown. Crown ta warda ariba bo. Awe mes bin na Crown finansiá, nos ta yuda bo, bo yega na bo sèt di sala, bo flat screen, bo frishider, bo stof, tur kos ku tin na Crown. Nos ta financia bo si bo ke pa bo yega na loke bo mester. I kòrda riba Gloria, Gloria tambe ta ei pa bo ku ambiente hasta di futbòl hòm. Bo bai mira futbòl riba pantaya grandi, akinan bo ta mira e gainan manera reis ta hunga futbòl. Riba e pantayanan di Gloria. Tambe bo por bai saboria bo kuminda na PF Chang, na Olive Garden, na Starbucks i tambe na Lettuce Eat, na Pizza Pizza, Ice Cream, tur bo ta haya Aya na Gloria. I kòrda riba Gloria Marco ku tin un negoshi, un marka Gloria Marco ku tin yen di kos di kalidat. Pa abo bai buska bo kosnan aya na Gloria Market pa bo regalá un hende òf pa bo mes. Kosnan di kalidat, kosnan bon. Kosnan for di Italia, Spaña, ham, etsetera. Azetanan, speserei, konan bo mes a dudu lepu. Kosnan bon, bai busk'é. I La Moderna ta pakus e pueblo, nan tin paña pa henter famia. E nos no ta diskriminá pasobra nos tin paña pa tur hende, hende hòmber, hende muhé, kurpa grandi, kurpa chikitu, delegá, kurpulento, nos tin bo paña pa bo na La Moderna. Pasa un ratu, chipi chipi tine. Bo mester sèt di kòrtina, bo mester sèt di sèt di pa pone kama, sèt di kama, nos tene pa bo tambe ke men e deken pa pone riba kama, kusinchi, kortina pa baño, pasa un rato nos tin tuko pa bo ademas di pañanan pa bo bisti. Nos tene, bin na La Moderna. Do It Center i Super Do It Center ta warda bo na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Tur material di konstrukshon, tur loke ta fèrf, Tur loke ta plywood, lata, biga, nos tine pa bo aya na Do It Center. Tur material pa instalashon di koriente. Pasa serka nos na Do It Center i na Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Komestibles, fruta, berdura, pan, beleg, nos tine pa bo. Kòrda tambe riba un bintisinku, e number pa adultonan mayor. Esei ta un bintisinku, number pa adulto mayor. Bo no ta bo so komo adulto mayor. Tuma kontakto ku nos awe i nos ta bisa bo una te aktividat pa nos grandinan. Importante, un bintisinku, e number pa adultonan mayor. Wington Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Akinan ora bo drenta bo ta pèrdè kabes pasobra nan tin tur loke ta e e e Wasbaknan pa baño ku kashi pa baño. Nan tin tambe e tur loke ta wasbak pa kushina, sèt di kashi di kushina pa pone na muraya ariba òf pone na vlur. Nos tin bar di kwartstone, marmer òf granit. Nos tin yuda bo tambe na na Wingtun Home Center ku e lay away plan. Bo ta paga poko poko, preis ku bo ta wak Esei ta keda e prijs, no tin interes riba djele. P'esei, fásilmente pasa na Wingtun, laga nos yuda bo ku tur loke bo mester pa bo kas. Sèt di weya, sèt di komedó, sèt tambe di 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 tayó, tur tipo di glas, pa bebe biña, pa bebe kòktel, pa bebe awa, pa bebe refresko, pa bebe serbes. Yega serka nos bakinan pa warda kuminda, nos tin tur pa bo aya na Wingtun. Pasa serka nos, nos ta warda bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas, bo mester bo airco nobo, nos tine pa bo y nos ta deliver tambe e airco pa bo. Yama nos awe y bo ta paga ora cu nos yega cu e airco. E airconan cu ta fria henter San Nicolas t'e airconan di Cool Squad. Pueblo contento cu Cool Squad na San Nicolas. Sinku seis ocho, nuebe sinku nuebe tres. Aunty Ann ta on bo, Aunty Ann cumpra un pretzel haya di dos gratis. Cumpra un pretzel. Haya di dos gratis Auntie Anne's su special pa luna di juli. E ta keda na Alhambra. Bai bishita nan, bai bishita nan na Alhambra paso nan ta warda riba bo aya na Auntie Anne. Kòrda riba e lemonade tambe masha gusta, e pretzel dog tambe nan tin pa bo. P'esei kumpra un pretzel awo, haya un gratis i e steaknan tambe ta warda bo. Na Auntie Anne's. Candle oil, e mihó azeta. Butter kòrá, tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Butter kòrá, tapa preto, nos tine pa bo na. tur supermercado. Big Wheel Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Cumpra bo sorteo di diario, bo Super Four, bo Super Five, gana bon cen cu Big Wheel Lottery. Bo ta mira e logo boni ariba e oficina di number, bo wak e logo di Big Wheel, bo ta drenta nan di biaha, cumpra bo numbernan, bo so bo gana, bo ta cobra sigur y bo ta cobra bon. Ecotec Tin bo bakinan di sushi, residencial, comercial y e baki grandi grandi mes pa bo haci limpieza rond di cas of benta material di construccion. Na Ecotec nan tine pa bo. Taco Bell ta warda bo, corda bon cu Taco Bell tin bo soft taco, bo hard taco, bo chalupa y tambe hasta bo flauta. Bay na Taco Bell busca tur loke abo tin mester. Taco Bell ta warda bo y e ta keda na Noord, e ta keda riba Sasaki, e ta keda Patras di Corte na Kinikini Building y tambe na Santa Cruz. Bishita nos, Taco Bell ta warda bo. Autocar, Autocar t'ey pa bo cu autonan electrico, e pickupnan bao, masha bendi mes. Bo wak nan riba caya ta hopi tin double cab. Hendenan ta gusta e pickup aki, bo ta e standard y bo ta e automatic. Y corda riba e vannan bao electrico. Tambe ta bai mane pan kayente, e vennan di karga i di pasahero. Dolce Express, bo ke saboriá un bon pasta, abo mes por krea bo mes un pasta. 566 35 85 ta e number di telefòn di Dolce Express. Anto bo ta bai saka nan, E ta keda pariba di local store na Palm Beach. Nos ta warda bo pa bo bin saborea bo pasta, bo fettuccini, bo penne y bo linguini ta warda bo aya na Dolce Express. Bai bishita nan, nan ta kla pa atende ku bo. Tambe Kampion tin Dorau, Mahi Mahi, Mochi di Dorau, Mochi di Mahi Mahi Ta warda bo na Kampion Self Service. Bai bishita nan, buska di bo, buska e siboyo pika temperá. Ruman, e koki ta masha gustá mes. E siboyo pika temperá na Kampion bo ta hay'é. I tambe banana pa bo hasa pa bo saboriá ku e piská. E pan dushi ku e drigidèk semper t'ei. Bo sa ku e pastechi kayente di Kampion no ta baha masha dushi meno, ma ainda trempan e koi ta bai e ta bende masha hopi mes. Nan tin hamburger homemade, ham and egg, i tambe kroket. I di mes di bebe, jus, malta, refresco i iced tea. Men pasa un rato, buska bo saco di dorao, mahi mahi, i bai kuné. Aruba nos ke kuminsá awe na felisitá algun hende, no? Nos tin ku felisitá algun hende. Nos tin ku felisitá algun hende pasobra tin hóbennan eksitoso ku nos no mester lubidá nan ariba nan éksito ku nan tin. Por ehèmpel, nos ke felisitá awe, nos ke felisitá e famia, a haya grato notisia ku nan yu hòmber, ok, Ricardo Essers a slag pa e opleiding di mechatronica na Eindhoven, Hulanda. I mester felisit'é na na Fortis, Eindhoven, Hulanda, di parti ful su famia. Un pabien na Ricardo i hopi éxito den bo futuro, bo trayectoria ku bo tin. Ke men Mechatronics en Robotics, esaki ta loke el a logra i nos ta felisit'é di parti henter su famia, famia Hof tambe i tur kos bon, tur kos bon ku bo i spera ku bo sigui tambe ku bo karera bunita ku bo ta hasiendo aya na Hulanda. Pabien, pabien i famia ta hopi kontento ku bo logro, sigur sigur. Tambe nos ke felicita nos amigo Valentino King, Valentino King, si, Valentino King ta Valentino King tambe ta di di fiesta, si, Valentino King ta di fiesta y bo mes sa, e tin su muziek ey, e tin su muziek ey den un ambiente, e ta bay celebre completo awe na San Nicolas, mi amigo Valentino King, un pabien, ata su muziek aki, pone un tiki ambiente pa mi. Sexy, sexy, celebrating life, that's we signature sign. Just you and me, under the burning sun. I go give you the remedy, cause you is missing a bun. Oh, I have a cooler with all my drinks and all my friends we lining. All of this beauty dressing bikini got my eyes rolling. Oh, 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 oh. Oh, Valentina aki a pone un koki nan awe riba su dia ke ta hasi aña, el a los un kos aki. Completo, completo Pascal, completo. Valentino kende di fiesta awe, anto e di ku nos aki, mira un koko ma los aki, mi hay chance wak-e. Pero awoki ku mi a laga ala pone aki nan, e ta un koko completo mi a pone ala. Ah, un kos completo. Teo, e gai ke gana bo Teo, wak oy. E gai ki a gana bo. El a gana Theodor de Jong, Pascal. A te hombre den shelu, den gran forma. Den gran forma ta hombre. Eso sí. Así, men, así no da forma pa pa celebrar pa celebrar bo birthday, la, amigo. La nek. Corda riba. Va gana Teo. Va gana Teo, va gana Alada. Corda riba gente, hombre. Pa bien. Bota un goloso. El avisa nos Bin San Nicolas, bin celebra awe, pasobra di pariba ta. Ruman, awe ta un dia moeilijk, paso eh, nos tin enfoke y awe enfoke ta kaba dos or, no? Awe ta kaba tres or, ta kaba na ora y despues di nos tin hopi reunion. Ke men no mete, por favor. Pascal pa refri we di dos wega. No mete. No mete. Pero esei te y pa bien sigur sigur na dje. Ala, bo yu ta slag, no? Ese El bai over. Hulanda. Hoi bon. Kon je mele? Kon je si bo. Angel, Angel. Angel de Lorbe. Angel, babay over, nos topi contento ba, por aquí nan botata nada. Ni refresco, ni limonada, nada. Enta trit nada, nada. ba babay over, pero nada. Pero hoki no sa ko ela over que men avenochi no sa unda pa hanya ala, paso manena ta bisa den bon holandés, ik weet waar je huis woont. Esei te. Awe nos sigue manda un palabra di pabien tambe speed na Misha Raymond. Misha Raymond, e merece un pabien hopi grandi, pasobra poco hende speed, poco hende por tin a ruman homber como fractie medewerker di Raiz. Está ainda? Sí, sí, sí. Está ainda? Sí. Anto como si fuera poco, awo e otro ruman muher a haña trabou den parlamento. Mi ke men, Speed, nos no ta nan. Nos ta pió ku nan. Pero pió bira un palabra chikito pa nan, brother. No. Tin un palabra pió ku pió? Skucha, Raiz, si ever bosnan mester papia i menshoná e nòmber integridat, nos ta bai hari bosnan. Pasobra bos a bira un chèrchè pa polítika na Aruba. Un chèrchè! Esei bos a bira. Pasobra ni avp ni mep, pasobra, laga mi defendé mep un rato. Adi Thijssen a pone su meu ruman einan, Romeo, Romeo el a pone? Romeo Thijssen. Romeo Thijssen, el a pone na fractie medewerker di mep. Nos a kritiké. Nos a kritiké. Pero bagane, paso e ta pone un ruman. Aba pone dos ruman, Misha. Bo no tin cuero di cara. Dos ruman Raymond ta traha den parlamento di Aruba. Mi ke men, anto bo sa ki ta e pret? En kun seña, oye, kun Jesing ta kun di. Jesing, bo sa kiko ta e pret? E pret esaki. Dia ku nos a kuest, mi ta kòrda, paso tin biaha ta bon pa mi splika pa hende komprondé. Paso speed ku mi, nos ta djakabieu kaba den politik. I i nos gusta papia poli, ayer nan hera kore ku nos, paso nos a papia hopi di politik. A bisa bai bai chikina, bai chikina, boso papia politik. Na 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 kore ku un el a bai. Na kore, si el a bai el a bin bèk. El a bin bèk, despues el a bolbe kore kuné. El a bolbe kore kuné, paso tin hende ta, paso nos ta gusta papia di politik. I paso no paso nos ta gusta pa gusta, nos konosé politiek. Y nos a pasa Nos prek a politiek. biba e historia politico di Aruba di ultimo 30 aña hopi cerca, que nos tin detaye. Awo, cabin 2021, Raiz a drenta gobierno. Raiz a drenta gobierno, Raiz a pone un aviso, sinta den corant riba Facebook. Nan a pone un aviso cu nan ta buscando fractie medewerker. Ami ta wak e koe, mi di Speed, wak e hendenan aki, hende loco. Un fractie medewerker ta un hende di confiansa. Ta mescos mañan bo ta bay divorcia bo tin cu busca un abogado. Bon ta bay pone un aviso bisa e miho abogado mi ta haci un den tres ke no. Abo ta bay na e abogado cu abo ta kere ta e miho pa bo. Abogado ta un hende di confiansa. Un PR, un relacion, un relacionista publico ta un hende di confiansa. Un hende bo ta coge telefon y yama ey Speed, tende skibi un relato pa mi bisa cu Alar no ta sirbi pa nada anto cu mi ta bay bringa cune. Anto Speed sa full e storia con pa inke den otro. Un relacionista publico den nos tempo ta loke awendia ta chat GTP. Bo ta hinka un kos chikito ta ta verwerke pa bo. Pero ta un hende di confiansa bon pa busca un hende di avp por ehempel pa traha como PR di mep. Aunke cu hendenan di mep awoki mi ta kere tur ta avp pasobra nan por ta haci tanto fout asina aki anto manca mep. Pero ora mi a wak mi di Speed e nan aki ta loco ta un hende di bo bo tin cu pone. Anto nos a cuestion, nos a haci pregunta e tempi, Anto Raiz a bisa nos, no, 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 paso nos ta integro, nos no ta avp ku mep, ku e otro partidonan ku ta yega pone kolaborador di partido, nos ta bai buska un hende bon, un hende kapasitá, anto nos ta buska openbare aanbesteding kind of pa pa reklutá un hende pa traha komo fractiemedewerker di Raiz. Anto ken bo a kere hañ'é? E ruman hòmber di Misha. Awor, mi ke men, kiko ta pasa den bo mente? I atrobe tin konan ku mi ta kritiká Mike Manager, pero tin ko ku ku ta meskos ku tin grondwet, ku tin statuut, awel tin kos ku norma i balor pa Mike ku ta hopi haltu, tin ora mi ta haña demasiado haltu, ta friends and family di su famia. Si bo fam ta eiman, bo no mester su famia no. Bo no ta famia di dje, bo ta primo, akto, primo, akto, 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 primo. Si bo fam ta eiman, Bo no ta haña trabou den gobierno ora AVP ta manda. No, enter enter laga pa bai niun kaminda. Si mi ta kòrda Otmar kier a duna un negoshi ku vèn a fia a no, e no ke. E no ke, ta ke no Eman no, e no kier. El a yega haña un famia di dje ta traha el a kite. El a kite. Aruba Huis. Aruba Huis. Ah, bo haña trabou? No. Bo tin ku bai pasobra bo fam ta Eman, bo no ta traha den gobierno. Anto mi ta haña esei un tiki te, pero e ta ekstremo, pero awe bo ta mira Kiko ta e e otro ekstremo? Paso si ami ta minister president mi mi ta un voorbeeldfunctie. Mañan ami bai seka Mike, mi a pone mi ta traha un departamento, ey Mike mi ke bai tuma mili na mi departamento. E mester por bisa mi, pero Patrick bo bo por hire bo kasá. En ta bai, ta conflicto di interes. Pero si Mike menga ful su famia, e no tin credibilidad, anto e ori e no tin e e e e e palabra no ta yega awor pa mi bisa bo, e no tin e autoridad moral. Pa e por bisa mi, No tuma mili, pasobra e a tuma doina. En ta bai, bo ta komprendé? Pero si bo mira ku Mike ta voorbeeld, en ta tuma niun famia, en ta ni cross mi mente pa mi bisa mi ta bai hire mi yu, òf hire mi kasá, òf hire mi ruman pa bin traha den un departamento di mi. E no ta bai, rumannan. Anto mi no ta komprendé kon por ta posibel Ku frakshon den cha, frakshon di mep, frakshon di avp, Mervin Wyatt-Ras, frakshon di Miguel Mansur, Akshon 21, frakshon di mas, Marisol Tromp, frakshon di Gerlin Cruz, Independiente, frakshon di Ryson, anke Ryson ainda independiente, su ta mas mep ku Betico. Pero esunnan ku ta independiente, dikon boso tur ta keda keto? Boso no ta mira ku ta Misha ta bezig ta hire su, anto ke ku Nada kontra e ruman muhé paso e tin ma wak e ta bon studiá, e tin su papelnan. E ta e tin su papelnan pero mas komand'é ku loke e ta bai hasi no ta loke el a studia p'e. Pero bo por tin tur papel di mundu pero bo no por traha den un instituto kaminda bo ruman pasobra Misha ta den miembro di cha e tambe ta parti di e desishon anto eri bo no por paso Partido Raiz, Partido Íntegro. Si bo skibi integridat na ingles, na spañó, na hulandes òf na papiamentu, e nifikashon no ta kambia. E nifikashon ta meskos ku Ursel Arends a siña nos na Aruba, ku integridat ta pa bo ta íntegro asta ora e lus di faro no ta riba bo. Pero aki Misha ta pará den e lus, den stadion, tur lus ta sendí riba dje i tòg e ta hire Dos ruman di dje pa traha den parlamento y henter e otro 20 miembro di parlamento ta muisstil. Gachi, unda bo a keda? Presidente di parlamento, abo ta responsabel. Herman Hek, griffier di Staten. Mi ta comprende tin bia no ta gusta pa menciona nomber di ambtenaar, pero ora ambtenaar ta na soño, bo tin cu shake nan. Herman Hek, bo tey? Bo ta, bo ta bay? Bo ta mirando kico ta pasando under your watch? Pasobra komunidat nos plaka ta paga abo Herman Hek pa bo maneha Griffie di Staten. E jefrouw ki ta bai traha pa bo. I abo willens en wetens sabiendo ku su ruman muhé ta den cha ta tum'é. E no ta bai si bo ègt esaki ta e ultimo Coca Cola den desierto ku ta ruman muhé di Misha ta e úniko hende pa traha den parlamento bo mester a bis'é bo sa jefrouw nos ta mi ta tene bo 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 curriculum vitae aki nan, bo CV, anto dia Misha no ta den parlamento mas, mi ta yama bo. E ora mi tin mas respet pa bo. Pero bo ta do mei, bo ta tene pia bati man, ruman, bo ta do mei, bo tin ku para e fiesta pasobra ta plaka di pueblo. I un dia, un dia Raad van Advies, Algemene Rekenkamer, of spera ku ta Centrale Accountantsdienst ta bai bati na bo porta, Herman Hek. Wat heb jij, kik abo hasi riba e koki? No bisa mi ku, ah no, Misha tum'é. Pero aba manda un advis negativo, aba manda un karta bisa nan ku esaki ta konflikto di interes, ku esaki no ta good corporate governance pa bo tuma bo meu ruman den un instituto públiko, públiko, kòrda bon no, si Speed mañan na Kampion Self Service hire su señora, hire su ruman muhé, ta su negoshi. Ta kompania privá. Bo ta komprendé? Asta den kompania privá awendia tin good corporate governance, bo por tuma famia. Bo por tuma famia. Pero einan ta bo negoshi, bo ta hasi ki bo ke. Pero den un negoshi di pueblo, unda gobièrnu di Aruba, plaka di pueblo ta paga, bo no por abusá asina, pasobra bo ta bira un famia abusador. E ruman muhé tambe, bo no tin kuer di kara, jefrou. Bo por a mira ku bo por a bisa Misha, Misha hinka mi na KPA, hinka mi na OM, of hinka mi na dip, of hinka mi na DIMP, na Belastingdienst, of hinka mi na Financiën, hinka mi na DOW. Pero bo mes tambe mester sinti pa tur e skol ku bo tin ku bo no por bai traha ku bo ruman muhé. Bo no por traha pasobra konflikto di interes. Pero ya, Raiz a demostrá kaba ku di integridat no a resta nada. No a resta nada. Pero esaki ta. Pero tampoco pondra Ursula, no? No, no. Ursula, Ursula, con abo ta haya cu awor tin dos ruman di Misha traha den parlamento y Misha tambe den parlamento. Pero kico Ursula di bisé? Ursula tin un pareha casá ta traha den su kantoor. Su chief of staff ta casá di e begrotingscoördinator. Anto di con? Ya nos a puntr'é, e di no, Chito Paris ta traha na financian. E ta traha na financian, anto e ta yuda mi de bes en cuando cu aspectonan financiero. Ruman. Ora e manda mail. Ora e manda mail pa trahadó, ta Chito ta manda chief of staff. Men, come on Ursula, bo no ta mihó. Ta p'esei bo no por bisa Misha nada. Pero ta p'esei aki promé ku boso bin ku boso ombudsman polítiko ku boso a nombra den koalishon, aki tin ombudsman ku ta bisa bo kon manera ke ta. Anto nos ta gana plaka di gobièrnu. Nos ta ombudsman plagá dor di komersiante, dor di propaganda. Asina nos ta biba. Pero nos por bisa e gobernante Den su cara tene skerpi. I nos por yama nan abusador i yama nan sinberguensa ora ku nan ta malgastá plaka ku nan ta di nan. Misha, saka bo plaka ku bo ta gana komo parlamentario anto bo ta duna bo ruman. E ora mi tin problema ku bo. Pero bo no por bai pag'é un salario ku plaka di pueblo. Pasobra bo ta komprendé ku ora bo bai bo kas ku e gobièrnu kambia, bo ta komprendé ku e promé hende ku ta bai ta bo ruman. Bo ta komprendé tòg? Ta pasei mi ta purba splika e hendenan aki, no tuma trabounan politico, paso aki rato ora bin eleccion, e mesun derha ta bai cu un map na gobernador, anto e map ta skibi riba dje afscheidbeleid. Awor ta bisa mi cu tin un parlamentario, un parlamentario mas cu tambe tin su ruman ta traha den den como fractiemedewerker. Mi no sa, pero mi ta bay check si, si ta berdad. Ke men asina nan ta bisando mi. Pero esei no ta bon. Well, e ta pasando si. E ta pasando. Ke men si e ta bon of e no ta bon, e ta pasando. Ke men bo tin un bista mas o menos kon e situacion ta, pero e e grado di curashi. Um, mi sa cuando bin cu tur tipo historia, no, un tambe ta dicidi, pero bo ta den cha. Ke men ora e nombracion aki tuma lugar, bo ta bo ta participe den dje y mescos tambe bo ruman homber tambe Ama kere ke herman homber traha mas. No, bisa mi ke ta trahando ainda. Ayer anochi no bisa. Wel, e ora ta kla, no? Pero check si tin un trabou pe mama, e ora ta kla. Bo tin mas ruman. Bo tin mas ruman. Bo tata mester trabou den Bo mama mester trabou, bo tata. Tuinman of algo rond di parlamento. Bai ku full tur famia, tur. Yama tur bin lembe, yama tur bin traha den gobierno. Hambrado boso ta, no? Laki nek boso. Mi ke men, un tin basta, mi. Mi ke men, nan por haña otro trabou, otro kaminda, bo tin bin kaminda ku bo ta, kaminda bo tin influencia pa nan haya trabou, te nan no mester bin traha. Tin mas hende ta bisando ku tin un otro frakshon den oposishon di kual ruman ta traha den. E koi no por. Pasobra si e no ta bon pa mep, e no ta bon pa rais, e no ta bon pa oposishon tampoko no. Ta taha dje kaba, mi ta yora menos despues. E no ta bon. Ke men e ta. Pero esei mester konfirm'é si no? P'esei mi no ta bisa ainda pasobra mi no tene konfirmá. Pero good corporate governance. Esun esun si ta konfirmá pasobra el e a sali manera un. Si si el a un karta. Informashon tur kos a sali. A mi sa pake nan manda e karta pasobra maña fe fe komo bintisinko hende kaba. Henter Aruba ta mandando e karta. Djayera nos a haye kaba. Awe lo kumsa sirkulá dor di otro hendenan pero djayer nos a haye karta kaba. Ke men esaki ta e e e nos notanan. Awor nos a bira pió pió ku nan. Awor, mi ka mi bisa bo e kopa hende no komprendé. Dus, Sinara Raymond a trabou, ta kuminsá traha dia diesinku segun mi, mi wak kinan. Diesinku di yüli e ta kuminsá traha, ke men otro siman si Dios ke. Anto Sinara Raymond ta ruman di Misha. Ku tin su ruman hòmber kaba komo fractiemedewerker di Raiz. Oké. Anto di dos ku a haña trabou ta Lizien Dirks. E ta kuminsá promé di ougùstùs binti binti kuatro. Tanda yen hende agora bo no ta pensa plats yen hende. Lizien Dirks Tin kai overplaatsing tambe no? Lizien Dirks ta prima di Lionel Dirks ku ta traha na radio pero riba payroll di gobièrnu. Traha ku Evelyn i ku ta lider di e hala hubenil di mep. Ke men pa bo komprende ku tur e nòmbernan aki Herman un ta un openbare open solicitatie bo ta tin ku bo tin gesprek ku tur. Ta haña bo haña nan di mep pa bo tuma tur. Mep ku rais ta plats nan hendenan. Nelson Geerman ta kuminsá traha promé di ougùstùs, tèknisch medewerker, tékniko den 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 parlamento. Esei nan sa ken e ta. Obviamente el a kai ku parashut di un kaminda si. Anto number kuater ta Judeska Briseño, Esei ta overplaatsing. pero esei ta un overplaatsing. E ta bai traha nobo. E ta traha na Economische Zaken i e ta bai traha na GDS, in de functie van hoofdbeleid en onderzoek. Pero ta bon bo bisa bo Judeska ta prima di e kasá di Dangui Oduber. Si komo su ruman ta traha ku Dangui tambe, su ruman Pi Morocho. E hurista di parlamento Julie Todey a solisitá pa e puesto ku nan a duna Judeska. Ke men ke men awor Julie ku tin hopi aña ta na parlamento komo hurista, Judeska ta bai bira su hefe. Bo ta komprendé? Ta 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 Herman bo ta bo bo meta forma un bòm. Bo ta laga nan trapa bo. Bo ta laga nan bo ta forma un bòm i den. E ken wak nan e tin mas hende ta bin bai pero e esun di mas pret Speed mi ke bisa bo pasobra ora bo mira tur e nombrashon kuater hende nobo ta bin traha na parlamento di Aruba pero mi ke splika bo Speed ku parlamento di Aruba na aña 86 a nase den 37 aña di bida Bo ta kere ku e personal di Grefi ainda no tin un goedgekeurde formatieplan? No tin. No tin formatieplan. Ke men tin un plan ku ta bisa bo sa pa e departamento aki mi mester dos hende, aki mi mester un, aki mi mester kuater, aki gewoon. Yena e luga ku hende i ni tampoko a drecha ni salario ni posishon di e personal aktual. Pero si bo si ke tuma hende èkstra si. Ke men esun ku tei di 37 aña boso no ta regla nada pa nan. Pero ban hinka famia, prima, ban hinka ruman den parlamento. Anto pueblo, kiko bo tin bisa? Abo ta keda keto? Bati man? Nos tin ku, nos tin ku, nos tin ku señalá e koki, shonnan. Nos tin ku señalá e koki. Nos tin ku sali denunsiá e koki. Denunsiá ora ku ta friends and family. Mep a pèrdè mas di un elekshon pa friends and family. Pero m'a ripará ku nan nan a siña un tiki awor. Nan a bisa mane makamba ta bisa niks van ik, wij, samen. Ke men nan a bai papia ku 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 Ursel, anto di Evelyn a bisa ey tende, a nos ta bai plats nos hendenan, abo tin hende pa plats no? Oke bai bon ban ban pusha ruman di Misha tambe. Anto di ami ta pusha mi hendenan, abo ta pusha bo hendenan. Pero na final ken a sali gedupeerd? Pais Aruba. Ta p'esei aki rato ora Lans Recherche drenta Cocolishi y mi ta spera drenta Parlamento tambe. Politie! Boso no yora bisa cu ta persecucion. Donde nan son ta pak hende. Na DPL tambe ta bezig pone hende. Tres hende nobo na DPL. Aha. Nan ta yenando lugar cu aparato di gobierno cu hende, brother. Net un aña prome cu eleccion ba. E cay net, segun nan, e ta cay for di e afscheidbeleid. Tende, Omayra Lares a siña boso koki mi sa cuanto eleccion. Avp y mep. Ora bin cambio, ta yega un map gobernador skibi afscheidbeleid. Tur hende cu na tuma ultimo, tene ki boso tur cu traha na parlamento no, no bay coy potret di casa cu yu pone riba lessenaar, paso mane gobierno ki cambia boso ta bay cas hunto cu nan, ta taha boso djawe, paso e e map ey, der hat a tuma boso awe. Anto ora ku bin kambio di gobernashon e ta bai e yama afscheidbeleid, nan ta bisa gobernador tur e hendenan aki gobièrnu tuma den ultimo tempu promé ku nan baha. Anto gobernador ta manda bo un nèchi karta bisa bo danki pa bin pero masha danki pa bai. Pasobra bo mes tambe pueblo bo no tin gevoel si awe bo solisitá pa bira un duanero bai dos aña bo bira polis kuater aña bira polis. Bo tuma di trabounan aki, bo tin hopi tempu andando, niun hende bo bai guera ku bo. Pero den un aña promé ku elekshon, bo bai tuma un trabou den gobièrnu, Bo no mester sabí, pero laga Patrick Pascal bisa bo. Boso tur ku tuma trabou den gobièrnu, den e last lap aki, normalmente asina gobièrnu kambia, boso tur ta bai kas. Ta taha bo djawo, pa bo si bo tum'é, bo sa ku bo por bai banko. No bai banko bai fia plaka, pasobra tur banko sa ku si nan hire bo den gobièrnu awor, ku bo chèns di sobrebibí un siguiente gabinete ta masha chikito. Anto abo tambe no mester tuma i e politiconan cu ta hacié willens en wetens. Paso aki na Staten no tin un formatieplan. A base di kico bo tuma cuatro hende? Bo no tin un formatieplan. Con bo a tum'é? Con? Splica mi. Bosnan a haci, boso a haci gesprek, boso a saca un aviso den corant, esnan cu ta interesa pa traha na parlamento Tur bin a traha. cay cu parachute. Tur ta cay cu parachute pasobra nan ta ruman, prima, kico di gobierno. Anto esey ta nepotismo. Anto esey muchanan ke bin Ruba, mi muchanan ku Bin studia hasi bin Ruba. kiko. Bin hasi kiko. Si bo fam ta Pascal, mi pober yu no bai trabou nunka den gobierno. E wèl studia kuater aña Den Haag. Si bo fam ta Andrade, lubida. Lubida. Anto ku den Andrade ta pió. Asta den di avp ta wak ku un bril bisa bo, difisil, difisil. No por, no por. Ke men. Anos tin e suerte ei, ke mi ta bisa bo dje woka. Ai ke Dios nos ta biba di koe. No, e hendenan ku awe ta kore bai bishita ministro, parlamentario, ey, regla un trabou pa mi. Meneer Roy Snake a siña mi na La Salle College, ta bisa bo, wees op je hoede ku e trabou aki ta temporal ruman, masha temporal, paso si bin kambio. E gobierno nobo, gobernador mester bisa e gobierno nobo tene ki e informador ku ta bira formador despues nan ta bisa esaki ta e hendenan ku gobierno tuma den pito final. Anteori Sampet ke men awor kuatro hende ta den parlamento tur ta relashoná ku famia di parlamentarionan etcetera. Grefi di parlamento ta na soño, drumi, roncando, anto ta permi, poco di nan kier a kite, anto mi ta kere tin miedo awo, anto ta permiti tur e fiesta aki, pero ta bai riba bo nomber shon, e ta bai riba bo nomber ku bo a allow, pasobra si bo no ta di acuerdo, bo tin ku manda un carta pa gobernador bisa e hende aki ta forsa mi tuma hende ku mi no kier, hende ku mi no mester. E ta separa, esaki ta separa ku e mesun parlamento di Aruba aki ta pagando Ambtenarnan mas ku dies aña, mas ku dies aña na kas kobrando. Parlamento di Aruba tin hende riba payroll mas di dies aña ta kobrando tur santo luna sin ku nan ta laga nan traha. Anto awor bo ta tuma kuatro mas, pero bo tin hende riba payroll dera han mester sa ke men ban leu mai wega na ki ruman. Bo stan ta abusando di plaka di pueblo. Un otro asunto ku ta hopi den notisia ultimo ayera pawe, nos ta tin e kaso di Elmar, nos a trese padilanti i Elmar a kontestá awe òf gerensia di Elmar, mi ta kere ta mas tantu utility pasobra direktor di Elmar no tin tempu, e ta na Spaña, e ta ku vakansi. Kare di kabay probablemente. Pero gerencia di Elmar den un, den un relato ku nan manda pa Noticia Kla, eh, djaranson mainta informá ku nan a tuma nota di un publikashon yená ku insinuashonnan falso i intenshonnan personal di kisas algun persona pa krea diskordia den Elmar. Segun e kompania, lokual ta pasando ta ku den Elmar tin vários investigashon andando i esaki ta un proseso nesesario pa identifiká fayonan, koregí i mehorá e kalidat di maneho i rendimento den diferente divishon di e kompania. Kisas tin algun persona òf personanan ku no ta gusta ku e investigashonnan nesesario ke tumando lugá i ta opta pa inventá fantasia i lansa insinuashonnan anónimo i sin base. Esei so kaba ta kita tur kredibilidat di esnan ku ta ku ta trata di purba skapa nan mes sushando otro nan bon nòmber. Asina e kompania bisa. E kompania bisa, magina bo, niun hende kompania in ke papia. Gerencia actual di Elmar a bisa cu tin un e tin un responsabilidad y tarea sumamente importante pa corigi loke no a bay bon den pasado pa asina sigura e pueblo di Aruba un maneho integro y operacion di suministro di energia confiabel, stabil pa futuro. P'esey, Elmar ta trahando tambe cu partnernan internacional pa yuda mehora e calidad di e procesonan di maneho, etc. Masha bunita. Esaki ta PR a trahe, e PR agency di Elmar a trahe pa nan. Elmar, niun hende Elmar un trahe koki. Nan no por tampoco y nan no sa di contenido, pero ta ok. Aki ta mep ta ta mobilisa. Riba binticuatro ora bo ta mira un noticia ke sali awe mainta y esey ta bisa, laga mi lese textualmente pa bo, e ta bisa, Investigacion ta bin den Elmar. I sta ta sostené. Ma komo ne ke men esaki ta sta. I e ta sigui bisa, Minister a yama mi ayera i a konfirmá ku ayera mes òf awe lo sali un karta pa Utilities Aruba den kual ta instruí nan pa hasi un investigashon forénsiko den NV Elmar. Asina Diego de Cuba, presidente di sindikato sta, a atmití un ratu pasá den un entrevista ku 24 Ora. Ku mi mes, by the way. El a konfirmá ku for di luna di mei kaba nan a denunsiá e mesun tipo di práktikanan dudoso di e kompania i a informá ministro tambe ku no a hasi nada. Awor ku e karta di trahadónan preokupá a sali, a opta pa investigá. Mi ta sita, I nos a sostené investigashon tambe. Ta ora pa pasa un basora den NV Elmar i den Utilities Aruba, pasobra ta fiesta tin. Asina Diego de Cuba a sigui splika. E sindikalista a sigurá ku nan miembronan konstantemente ta trese denunsia na nan di algun hasimentu di negoshi òf práktikanan dudoso, pero e realidat ta ku e relashon ku e direktor di NV Elmar ta fastioso i den e kaso aki no tin un maneho di porta habrí eiden i Diego de Cuba mes ta kere ku Anthony Iroskin ta e direktor di e kompania estatal ku mas ta biaha. Mi ta sita, E ta biaha mas ku direktor di ata i direktor di aeropuerto mes. Konstantemente e ta afó. Ta ki tempu bo ta resta pa manehá e kompania aki ku ta yená di reto i desafionan? Asina e sindikalista ta puntra su mes. Mester bisa ku for di kokolishi no tin informashon. No tin informacion mas cu Jesus a tende, Glenbert ta rabia. Loke cu si a yega na nos redaccion ta cu lo a acerca Anthony Cruz di Plus Accountant pa realisa e investigacion forensico. Y cu si el a acepta of no, ainda no ta conoci pa nos. E unico reto ta cu ta gobierno lo kier a pasa instruccion via utilities cu de facto tambe ta formando parti di e fiesta. Pues Ta recomendabel pa como aandeelhouder ordena un investigacion directamente pa verifica si e acusacionnan ta corecto of no. Den seno di Elmar awor por deduci cu ambos sindicato a activa, tanto Alvast como sta, y ambos ta papia e mesun idioma cu e funcion di Anthony Iroskin cada dia ta birando onhoudbaar den e compania. A pidi gobierno pa prohibi su entrada despues di vakansi na Spaña pa e investigacion por tuma lugar den tur trankilidad y transparencia. Ta wardando riba contesta di instruccion di gobierno, de lo contrario trahadornan di Elmar ta prepara pa sali afo djabièrnè awor, manera cu e sindicatonan ta premira. Awor, claro, Anthony Ruskin ta bisa, si, pero nos investiga y den, pasobra e investigando un par di trahador cu lo ta echa baina, anto nan ta purba daña mi nomber. No, ruman. Unda asina cu ta bay den bida. Nos ta investiga tur, nan y abo. Pasobra si nan ta bisa cu bon ta paga coriente na na tempo na bo cas y cu bo bo adres di cas a sali. Nan ta haya lista no. Nan haya lista pa bay corta coriente na bo cas, anto abo duna instruccion no, no bay. Paskel si. Paskel, Andrade, corte fe prome prome ke ultimo dia corte di bia. Anto despues no coy telefon ora cu e cay paga pa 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 pega Pa reconecte, pero na bo cas bo ta abusa di poder. Trahadó ta bisa ku tur luna Coconut Inn di Ton Royal ta pone pa kita koriente. Un ta nos ta bisa, trahadó ta, aki ta kaya ta papia, trahadónan di Elmar ta papia. Anto eri ta fásil pa laga Anthony Cruz bai investigá. Cruz, esei ta di Plus Accountant. Pa, pero tambe ta mep si, no ke men mi sa si ta bai hasi un bon trabou, pero nan kuenta. Nan ku nan ta bai investigá otro. Pero ta masha fásil. Último dia di paga, por ehèmpel, ta dies di yüli. Ba paga dia diesinco, kla, ba ba manka kaba, un di no di papia mas, kla. Pero ultimo dia di pago dia dies, ba paga dia nuebe, keurig netjes, niun di problema ku bo. Niun di nada bisa bo. Ke men tur kos pa bo investiga, bo ta yama señora Gloria Cruz, hefe di. No traha mas. Mi ke sa nan di ku mi ke no a bai na si. E ta kasi bai. No. El a bai ful. Foi meia el a bai, ma tende, Eso nan di ku mi, sí. oh, bo speed, bo tin ku kore Awel, foi. Gloria ta pensá e tin fiesta, no, No, se kontei man. exactamente. E tene ki ku hasta Ta tin conseho negativo pa compra di e Mustang ey. Pero brother, awor aki ta Shon Anthony mes ta pone firma riba su E cos. caya ta papia. Y el a bay, el a, el a, e no por a wanta mas aparentemente. E trahadornan den ta bisa mi ke no por a wanta mas e suciedad cu ta tumando lugar cu e e guy ki ta manera loco gastando placa pa loco di Elmar, Shake haciendo el a bira, conan. lote la gana. Anto El e ora el a entregá su retiro i na mei el a bai. Na mei Gloria a bai ku vervroeg pensioen. Imagina bo, señor traha hopi aña den. El a traha ku diferente director. Director. I nunka di su bida, pasobra el a bisa hende, ei den, pasobra yena papia ku nan ei den, dje den. Nan di komi ku nunka su bida el a bisa nan e no a hasa su mes trahando ku Rafini, señor Wever, hasta ku nos amigo Henriquez. Pero prome ke esei tambe tin un otro, prome ku Rob ta tin un otro. Ta kòrda un gai meneer bankero. Tin otro prome ku Rob. Ah, Nelo tambe. Nelo, si. Nelo, si, si. Nelo De feliz memoria. Nelo feliz memoria tambe. Tabe, e di nunca di su vida el a haya su mes de un ah, well, barbaridad di director asina aki. Anthony, E gai awor aki, e gai aki no tin ningun hende pa controla su gastamento di placa. E mes ta cumpra su mes un co, e mes ta gasta loke ke ke, E ta firma ke kinan como magazijnmeester, anto e ta aprobe como director den banda. Spliká mi kua skol di good govern, corporate governance bo a bai. Pasobra abo a bai un skol diferente, ruman. Anto Anthony Cruz, ora bo bai investigá, mi di un tip pa bo. Tip, tip, kòrda bon. Anthony, plus accountant, kaya ta papia, kaya ta papia ku e outo e no a kumpra na Iroskin tampoko. No? Mm-mm. Bai investigá. Yama Koko bo ta puntr'é. Kaya ta papia ku el a kumpra outo na Merka. El a manda buska. P'esei, p'esei, si bo bai na Iroskin, bo ta lise. Ata Iroskin ta lis 30 outo ku polis. Ta kiko ta un outo ku Elmar? No ta problema. Pero el a busk'é, tres'é, anto Iroskin ta kuid'é. Ta kiko ta bisa service. Anto yori e storia di trahadónan ku amiga, ku amigonan, ku kompania na Florida di purchasing. Bo sa? Mas ta bisa bo, yui recherche mi ta, e kos ta kuminsá hole. Ey, si E kos ta trahadó, kuminsá pero hole. Pascal, si trahadónan ta kumsa los e konan aki ta pasobra nan sa algu di paden. Ta siña bo No ta ko. pa nada nan ta tira. Ora Awor ku bai kabaron, alvas. kabaron bisa bo lodo ta stinky, kere. Awor alvas ta los koi, awor Ata sta tambe. sta tambe. Ke men ruman bo I ta kai mi me, hopi mi kayente. me a papia ku Diego by the Ami way. ta spera ku el Glamour bai dobla den dos. Ariba e koki pasobra el ei tahe ku ta ki ta una 30 dia pa hasi kiko hasi Sí, sey. e Glenber no ta bon den duna deadline pasobra e ta lubida. Su deadline ta e momento ei i despues es ku Dios ke. Pero Glenber otro aña tin elekshon no ruman i kinan bo ta bai bou huntu ku nan si bo no aktiva aki men. Aki ta nos, jij, wij samen of jij alleen. I ta na e Ta, bo ta politico. e kru- e kruispunt di bo sta yegando. Pasobra bo sa keda hunga e koki basta tempo, no? Ta basta tempo kaba trahadónan ta reklamá ku tin echamentu di baina. Pero loke ku a sali awor ku mi ta haña hopi peligroso, ku gobièrnu hopi bia, i si bo skucha i bo lesa e storia dikon Utilities Aruba bin, ta pa ne meramente pa tin check and balances i pa tin un un kon ta bisa un kompania meimei di gobièrnu ku Elmar ku web ke men ku ta wanta ke men e politiko yama bo e bon por yama web bon por yama Elmar bo tin ku yama utilities anto utilities ta ta mane e ta e ta e ta wanta e ta meimei pero mira ken bo a pone na utilities mira ken bo a pone anto awo bo a pone gai na Elmar ta mep a pone hòmber na Elmar awo e hòmber ta un ta paga su koriente na kas en ta kòrt'é pero ton tampoko. Ke men e ta dèk pa Ton, Ton ta dèk p'e. Awor kon Ton ta kontrolá e i e ta kontrolá Ton? Pasobra Ton t'ei pa kontrol'é. Ora Ton t'ei, so Ton ta afó hopi bia. Pero ora Ton ta na Aruba, Ton tin ku kontrol'é. I Anthony ta mas afó ku Ton. Pero awor Ton ta bai afó tambe. Tambe? Ton ta afó segun mi awe i mañan. E ta bai afó. E ta bai vakansi. Ke men awor nan ta pone pushi kontrolá piská. Mi ke men tin kos ku por den shelu i ora mep ta na mano. Pasobra ta imposibel. E ta imposibel. Mi ke men, i, i, i tin bia, e ta keda ku ta nos hasi fastioso, pero e bankonan ta ripará. Abo komo banko, lendersnan, bo no ta mira ku ta un echamentu di baina tin ki den e raad van commissarissen. Shon no! Kiko bo tin di bisa awor, shon no? Bo tin keda keto? Pasobra bo ta kobra bo 3000 el otro luna, bo bo kontrolá Elmar. Awor tin un fiesta den bo kas. Tin fiesta den bo sala. Anthony sintá pia den halto riba bo recliner. Ki bo tin hasi? Bo ta bai aktivá òf bo tin ku laga Glembert bin hasi trabou ku abo ta kobra 3000 florin pa luna pa hasi esta supervisá i kontrolá e gerensia di Elmar. I loke tambe mi ta komprendé Speed ke e otro miembro di gerensia no dil muchu ku ami. E no tin sosten innan den management. Ta e ku su so, e kanek. Pasobra ora e bira wak den banda, pasobra e Tico Koolman no kier tuma e trabou. Pasobra el a sinti e kayente ta bin, e di no, no, no brother, laga mi na pas ku Dios aki, laga mi hasi mi trabou suave, mi ke preshon, mi ke nuende. Mihó mi ke riba fil ku mi koleganan, i e sa su trabou. I e konosé, e ta un gai di koriente. Ke men, e ta e right person pa bira direktor. Pero e gai ki ta haci su trabou bon, no? Ke men Anthony Ruskin, e ta un experto den cabai, no? Anto dor ke ta gusta. Bo sa kiko ta kasualidat? Ki ora ke tin un trabou, un biahe di trabou, tin kompetensia di kabai. E ta suerte, ruman. Ta kasualidat. Ey kumpra loto, ruman. Anto pa kasualidat e ta gusta kabai, anto el a haña un Ford Mustang ku tin e logo di kabai. Kasualidat, no? Bo sa ta konan, konan den bida, ora bo traha den, den gobièrnu, bo tin hopi suerte den bida. I bo tin e poder pa malusá e plaka, bo ta us'é na bo, na bo manera, na bo, na pa bo mes, pa bo uso personal. Pasobra por ta nunca bo bida bo a soña biba pensa cu lo bo tin un auto cabay pa bo core den anto cu no ta usa gasolin, ta usa coriente. Y bo a yega na dje. Ke men esey ta no. Pero exito ruman, pero sindicatonan ta rabia y trahadornan por bini afo un ora pa otro y nos amigo Glenbert mi ke sa cu mi sa si ta Glenbert mi no bira moli moli si ruman. Parse ke el a bisa Diego bisa mi ku el a papia ku Glenbert Cruz minister y Glenbert a bis'é ayera ku ayera mas tardá mainta e karta ta sali pa ordená un investigashon. E di ku mi Glenbert rabia. Diego, y Diego ku Glenbert segun mi ta bon brother. Si si, la traha kuné. Si, ke men a puntra a puntra Diego kon ta ku bo ruman masha di mi ntende di bo. E di ku el a bai hiba aeropuerto korto y nan a sètelo. Aeropuerto pagu'é tòg. E di aeropuerto pagu'é. Pero e di ku mi ruman ta 64 aña mi tin, mi ta drift sin un tiki. Om de hoek 65, a mi a mi pensioen, anto yori. Di aeropuerto? Ta kere, mi ta kere. Anto yori tur kos ta oké. Pero mientras tanto mi ta dediká un tiki na na sindikato. Si, mi a bisa tambe, mi ta Mi a bisa ku, wak, si tin un kos ku ami no ta gusta, ta pa bo pèrdè bo pan. Bo pan trahando. Ok, esei ta un kos ku mi no ta, mi no ta apresiá. Pero tin ora, tin kosnan ta bai robes, manera e no ta un hende ku ta manehá. Ok, pero den e kaso aki na El Mar bo ta abusá di e plaka di El Mar, e ora si ta un otro asuntu. E ora ta un situashon, i pa kolmo e servisio, koriente ta haltu, e servisio ta malo, e koriente ta bai, e dianan aki bo tin masha suerte, ta bon me ku e koriente no bai di e dianan aki di Copa America ku Eurocup. So. Pero wak un, wak un kos ku ta pasa mi no. Mas un cambio na cas, m'a yega, m'a haña mitad di mi cas tin coriente, mitad di mi cas no tin coriente. M'a bai den washok, m'a bai wak e Breaker. breakernan, tur ta bon. Pero mitad cas tin coriente, mitad cas no tin coriente. A yama Elmar, A bin dos meneer di storingdienst, nan di ku mi no, bo tin un un fuse di Elmar a bula. Bo tin tres fuse di Elmar, un di nan a bula. E di ku mi hermano bo koriente no ta bon. Anto bo tin ku buska un un electrician, pero un ku ta ku ta aproba pa Elmar pa e hasi trabou. Mi a yama un electrician, el a bin, e di ah, nos mester hasi kambio, mester kiko, mester buska mas vermogen, ku kiko, ku torno, ku bolbe. Seis mil i piko elo. Yo pagué. E ta bon no. E ta un palo den den pito di salida. Awor mi ta konta bo e story aki pasobra mi a kai pasa den dje. Mi ta meimei den dje aki. Nan ta bezig instalando as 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 we speak. Trahadó di Elmar ta bisa mi, Patrick, e hòmber aki na primavera traha pool na su kas, Anthony Iroskin. El a traha pisina. Anto e no a paga e electrician ku a bin drecha su kas. E no a pag'é. Electrician no kaba su trabou tampoko p'e. Awor regularmente su fuse ta bula na kas. Anto storingdienst di Elmar tin ku bai kada bia bai dreché. Pero bo ta komprendé e esaki ta abuso di poder. Ta abu anto nan di ku mi e na su kas su kas no ta gekeur. Riba dje el a haña outo di koriente awoki e mester a pone un sistema di solar ku kiko pa pa plug pasobra bo tin ku plug bo bo outo na kas bo tin ku pone un adaptashon. E no por hasié. Pero e auto keda na kas den dia, pasobra anochi en por charge, so anochi ni solo. No, nan a pone e p'e, pero e kas no ta gekeur. Nan di ku mi Patrick, bis'é na radio, ret'é si su kas ta gekeur. Pasobra si no mag, bo, si bo kas no ta gekeur, bo no por haña koriente di Elmar. Si bo fam ta Andrade of Pascal, no. Si bo ta Iroskin, si. Pero e kone ei ta kone di shouro. Nan no ta koba bo bai será, pero nan no ta etis. Komo direktor. Komo direktor. E ta un koi shouro. Hende drechi no ta hasi koe, pasobra bo ta voorbeeldfunctie, anto awo abo ke persegui otro trahadó, pasobra e trahadó no lo a faya den areglonan ku Elmar. Kaminda ku abo tur dia ta faya Elmar. Bo ta kuminsá, bo no ta paga bo kuenta na ora. Den peto di sali direktor di Elmar, binti mil euro, misa su salario, bo no por paga bo kuenta. Pero laga si ami pag'é un dia lat. Ku plaser e meta bin kòrta e meter na kas. Pero bo ta komprendé ku E kone kita kone ku nos mi bira wo mi dolor no ta esei mi dolor ta ku esun ku diku kontrol'é ta pió kuné ke men nos tin un problema serio den e industria di energia di nos pais. i mester korigié lihé. Pasobra si nos keda man krusá, e koki ta bira normal. Anto kibo ta haña awor? Trahadónan ta bisa, ah no, si e por mi tambe por. Anto awor ta bai persiguí trahadó. Pero ta bo te voorbeeld hermano. Abo te voorbeeld. Trahadónan ta bisa ku bo traha un rancho ku tur e pal i lus di Elmar. Awor ta masha fásil. Si no ta bèrdat, bin ku bo resibo bisa no, mi a bai Kooiman mi a kumpra pal i lus, mi a bai Duet Center mi a kumpra pal i lus. Pasobra pal i lus bo por kumpra unda ku ta. No, e ta bisa bo ku no, esaki ta pal i lusnan kibrá. Esei ta bisa bo. Pero bo por kohe ruman. Ya, pero asina ta bai. Ata na brandweer na persiguí hende pasobra nan kohe outo kibrá, un por. Pero enton ta palo i lus kibrá la. Asina nan a bisa. Asina nan a bisa. El a kohe palo, el a kohe kos di aluminio. E ta e úniko rancho di kabai ku tin lusnan led, ruman. Mi ke men e koi ta in your face. Awo ta fácil, e trahadó no ta akusá bo, bo ta bin ku bo resibo, bo ta mustra ku no ta asina, niun hende tin guera ku bo. Pero dikon nan ta akusá bo? Pasobra abo ta direktor, bo mes ta magazijnmeester, bo mes ta manehá loke tin wardá den Elmar i nan ta mira kos ku tin den magazijn di Elmar komo por arte de magia ta paresé na bo rancho. Na hulandes nan ta bisa bo no mag duna un schijn ku tin kos robes. Pero akinan bo ta duna schijn, bo ta duna e kompleto. Pero nos ta bai sigui lur bo ruman paso e mi no sa si nan a bisa bo den Elmar pero bo kaya ta hot. Super kayente. Pa bo komprende. Pero no bai ainda paso nos tin mas kos kayente pa bo awe kon por laga pero mi kier akorda bo si ariba Sub Zero Cold Plunge. Si si, bo ke mehora bo sirkulashon di sanger, funshon inmunologiko, metabolismo i redusí dolor di muskulo i inflamashon? Bo por bin eksperensiá úniko aki den bo kas mes ku Sub Zero su First Edition Cold Plunge. E ta beginner friendly i bo por set up bo mes i enjoy esaki di biaha. Shen dòler pa esaki, pa e Sub Zero. Anto mi kier a bisa bo ku bo por yama i nan ta entreg'é pa bo. Yama 564 6956. 5, 6, 4, 6, 9, 5, 6, ke mester ta yuda bo ku bo funshon inmunológiko, metabolismo i redusí dolor di múskulo i inflamashon. Atei pa bo, esaki ta Sub Zero Cold Plunge ta kla pa bo. Tambe si abo kier baha bo prijs di koriente ta EcoSun ta bo solushon. EcoSun tin e panelnan solar. Ok, anto nan mes, bo ta kòrda bo, nan ta finansiá be kompletamente i nan ta handle tur e dolor di kabes na manera DTI, Elmar, bo sa e koinan ku tene man, nan ta handle tur pa bo. Anto, asta bo ta bira ku bo ta bende koriente na Elmar, bo ta paga sero. Anto e fee ei bo ta usa pa bo paga e finansiamento di bo panelnan solar pa kuater, sinku, seis aña i nan ta daba un garantia di diesinku aña. Ke men esei ta e e Ecosun, bo por yama nan awe pa negoshi tambe nan ta hasié. Negoshi por pone hopi mas panel solar pa kas tin un limit. Anto 699 37 70, 699 37 70 ta e number di telefon pa asina nan bin saka bo y combersa cu bo ariba esaki. Smart System Security tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security. Yama nan awe pa bo biba trankil y sigur y nan tin patruya riba caya cu ta yega mesora. Tambe Island Finance Ta yuda bo ku 30 mil florin na plaka pa bo hasi bo soño bira realidat. Bo tin plan, bo tin ideanan, pero bo no tin e plaka, Island Finance ta yuda bo ku e sèn aki. Oxi Plus tambe ta ei pa bo. Kòrda bon ku na Oxi Plus na Botika Paradera, Botika Dakota, bo ta kumpra bo Oxi Plus i bo ta partisipá pa gana premio, un un stay na La Cabana. Esei bo ta kumpra, bo ta haya extra sample ora bo kumpra na Botica Dakota, Botica Paradera i partisipá pa bo gana premio ku un vacation stay na La Cabana. P'esei probechá, kumpra bo Oxi Plus, bon pa bo bista, bon pa sirkulashon di sanger, tur e konan aki e ta yuda bo pa diabetes, tur e konan aki e ta un Kuater kapsul pa dia bo ta bebe i e ta yuda bo masha masha hopi mes. Dòkter Patrick van der Linden ta un médiko sirujano plástiko. Awor e por yuda bo. Sí, e ta yuda bo. Bo ke, bo tin problema ku bo pecho den sentido bo bo pecho ta kai, bo ke lant'é, bo ke hasi, bo ke kòrta bo kuero pa, bo sa, pasobra bo vèt ta kolga òf algo. Bo ke hasi otro tipo di siruhia plástiko na bo kurpa, lepo, tummy tuck, etcetera, bai serka dòkter Patrick van der Linden, anto e ta kla pa yuda bo. E ta masha fásil, bo ta hasi un konsulta kuné, bai mir'é, E ta kontrolá bo 699 0499 699 0499 ta e number di telefon pa bo traha bo sita. Kooyman tin tur material di konstrukshon, biga, lata, plywood, porta, bañonan ku bo ke traha un baño di modelo nobo, Tur esei Kooiman tin pa bo. Pasa na Kooiman. Kooiman ta warda riba bo. E ta riba Wativos Boulevard. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. 588 4000 ta e number di telefon. Kòrda tambe ariba e restaurantan di Wine and Dine ku ta Ke Pasa Awe Mumba E Café de Plaza ta the place to be pa mira wega di Hulanda. Y di mes na Hadi Curari bo por saborea bo cuminda, na Fishes and More, na Salt and Pepper, tur ta warda riba bo. Asina ta, te restaurante di Wine and Dine masha bo gusta, ke pasa tambe dushi lugar bo por bishita. Corda tambe riba Dental Solution si bo tin. Problema ku djente, bo ke hasi bo djentenan blanko, un djente a kibra, bo ke dreché, etcetera, bai seka e klínika dental di mas moderno, esun mas bishitá na Aruba. Esei ta Dental Solution ku ta warda ariba bo na Piedra Plat 585 32 55 i nan t'ei pa yuda bo. Airtec tambe t'ei pa bo ku e airco, no solamente airco, Piesa tambe nos ta bende bo y awor aki nos tin un ganga riba dryer y wash machine. Wak e prijsnan aki cu free delivery. Bay busca di bo awe mes na Airtec. Apex ta keda na Barcadera, nan tin e cement pa bo, nan tin pa bo pavers, santo pa basha, santo pa pleister, bloki di tur tamaño. Yama nos, nos ta paga y nos ta bin delivery pa bo tambe. No ta problema. Ke men no move, keda bo ey mes pasobra. Nos tin kosnan kayente pa bo. When building is your mission, Kooyman, make the right decision, Kooyman, we got everything you need, Kooyman, open seven days a week, Kooyman, your one stop destination, from hardware to decoration, you can get it all at Kooyman, Kooyman, together we'll get the job done, Kooyman. There's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho. Of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di un por ciento cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor 10% cashback di balor di bo auto of un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier. Paso danki na dje y Friskies, mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Dòkter Sabí awe ku mas informashon valioso. Den e investigashon nashonal Steps 2023 a sali na kla ku 60 por siento di esnan ku ta sufri di malesa króniko manera preshon haltu, diabetes òf kolesteròl haltu ta tuma nan medikamento manera dòkter ta preskribí. Miéntras ku 30 por siento ta skohe pa rekurí serka kurandero natural i ta hasi uso di únikamente medisina natural òf kombiná ku medisina preskribí. Uso únikamente di medisina natural serka personanan ku tin diabetes, preshon haltu òf kolesteròl tin biaha por kondusí na komplikashonnan manera ataka di kurason òf problema di riñon. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud y cambia nos habitonan. Abo ta cla p'e? Sigur cu si cu mi ta recomenda OxyPlus. Mi ta recomenda OxyPlus pa cualkier clientenan cu no a us'e ainda. Mi ta recomenda OxyPlus pa tur cos, na grandi y chikito. Si mi ta recomenda OxyPlus. So si e ta funciona pa mi, e ta funciona pa bo. E ta na mi animo, stamina pa traha, hasta baha caya den mi man. Tin pashentnan cu no us'e cu no ta sinti algo. Bini pasobra e Oxyplus ta un pildo ku ta traha hopi bon asei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Oxyplus porque mi ta sinti contento y orguyoso ke el a bin un cos organico. Bebiendo Oxyplus mi ta sinti mi hopi duro y ku forsa. Tur hende ku no a us'el ainda kumpr'e us'el pa nan tambe bira meskos ku mi. Nos ta bay continua cu mas informe. Na momentonan aki, bini microfoon tiki stre pa bo, hal dik dan. Em, nos ta bay conversa un rato cu oposicion, em, cu ta hunto cu nos den eh, noticiero di Enfoke awe. Nos ta hunto cu ingeniero Mike de Meza y tambe Dòkter Anders, señor Arthur Dowers, cu ta presente den studio na e momentonan aki pasobra nan oposicion ta bezig ta volg e desaroyo di El Mar. Anto nan a dicidi cu nan ta bay reacciona ariba e asunto aki pasobra ta un free for all. E mesun hende cu no tin control ariba malgastamento di placa. Y manera que amo bisa, manera que trahadornan ta keha, e director di Elmar ta biahando mas que director di ATA mes, cu mester promove Aruba turisticamente. Aha. Mi no sa ki ta pasando, pero y manera nan a bisa hopi biaha caba, ki ora cu tin un competencia di cabay, e tin un werkbezoek den mesun lugar cu tin competencia di cabay. Ke casualidad. Pero bosan ta bes ta volg e asunto aki, trahadornan ta rabia, sindicato ta rabia, dos sindicato, Alvast y sta. Den nomber di nan miembronan, nan ta mandando un mensahe efo di un desaster cu tin ta pasando na El Mar. Feliz merdia pa boso. Bon tardi na tur cu ta sigui nos. Un placer pa ta cerca bosnan awe tardi un rato. Mi ta kere ta importante pa nos accentua cu awor aki na Arabia, shete aña pasa, pero nos a denuncia e cos aki na varios ocasion. Bos por corda ultimamente colega de mesa a siro bibia, colega Eyman, mi persona, señor Sivera, nos tur a cuestiona e echonan cu ta pasando na Elmar. Logo nos corda cu Elmar a wordo politisa fe day one cu señora Evelyn Wever Croes ta den ta gobierno. Señora Evelyn Wever Croes ta responsabel pa e desaster cu tin na Elmar akinan y mi ta sigur tambe cu Glenbert Croes ta carga parti di esaki. Pakico? Pasobra nos ta corda ainda con Evelyn Wever Croes a retira un directeur cu el a yega topa. Con politicamente un persona cu mi no sa si e ta sa cu e persona aki ta famia di su meun colega di partido, el a retira e persona aki, anto nos ta corda cu e persona aki su mama den feliz memoria awe a topa Evelyn den porta di misa. Anto Evelyn a gaña e señor aki cu e no sa mes cu nan a retira su yu e tempo ey como directeur pa a nombra. pa hasi un nombrashon polítiko. Loke nos ta pasa awe ta danki na tur e nombrashonnan polítiko ku a tuma lugar dor di Evelyn Wever Croes i Glenbert Croes i laga nos kòrda i e gobièrnu aki Ursula Arends tambe i laga nos kòrda ku no ta solamente na Elmar ku web tin desaster. Mi kolega ta bai amplia mi ta kere riba e desaster ku tin e konsekuensia esei pa pueblo pero ta na praktikamente tur departamento tin desaster i nos ta mira un pa un e trahadónan ta kuminsá sali i denunsiá pasobra nan a kansa. Esun ku ta responsabel pa loke ta pasa awe no ta e direktor so, ta Evelyn Wever Croes i Glenbert Croes i e gabinete Ursel Arends. I laga nos ta hopi kla, mi ta tende awor ki ta bay paga un accountant ku segun mi ta parse mi un accountant ku segun mi no ta un eksperto riba e tereno di hasi investigashon forensiko, pero mi no ta kere ku mester paga niun accountant mas frènk di pueblo awor ki bai hasi investigashon. Loke mester hasi si loke mi tende loke e trahadónan ta denunsiá si ku e ta bèrdat anto ta rechtstreeks Vondellaan bo tin ku bai òf Ministerio Públiko bo tin ku yega, bo no tin nada di bai hasi ku niun accountant pa gasta mas plaka di pueblo. Nos a mira e mesun wega aki wòrdu hungá na Arubahuis, kaminda ku a manda un grupo di hende ku no ta tin e bevoegdheid di investigashon, pero a hasi na kompilashon di datos, loke ku e tempu ei señor Efraim Wever-Croes a hasi fouta ta di a manda ambtenaren, pasobra e ambtenarnan ke mira ku e debakel ku Becerril ta krea na Arubahuis lo a kosta nan si nan keda keto a bai Ministerio Públiko. Awor ki nan si un poko mas sabidor di manda un accountant, un accountant no tin ningun obligacion bai Ministerio Publico, anto e duna nan informacion y nan por tap'e y scondele despues. Nos ta denuncia awe cu loke ta pasando aki nan ta inaceptabel y ta Evelyn Wever Croes ta esun responsabel y Glenbert Croes. Prome pasa palabra pa mi colega, laga nos recorda Evelyn Wever Croes, pasobra nos a denuncia cu na mas un ocasion, ora bo a bini den gobierno, pasobra bo custumber ta di nombra hende cu ta cu tin comportacion dudoso, bo tin nan como minister, pero bo a nombra bo primo, ku a komete fraude tempu ku paspoort bam nombr'é di un e kompanianan di utilidat di un di NV-nan. E ta kobra si ku nos a komand'é hopi miles di florin mas ku di mayoria di direkteur. I ora nos a denunsiá bo den parlamento, bo no a hasi kaso i e persona aki mi ta komand'é trahando ketu bai. Laga ta hopi kla. Sa tin hende ta kere ku mep lo sigui den gobièrnu, ma mira nan ta nombrando tur hende rònt awor akinan pa nan wak si esei por yuda nan pa nan por sigurá mas voto, pero loke nan mester kòrda ta ku e hendenan su wowo kuminsá habri. Esnan ka vota pa nan ka kere, ka kai den wega, i foral esnan ka kai den wega di Raiz, pasobra awor mi a tende boso ta bisa ku Raiz ta un partido diferente, no, Raiz ta e dependans di mep, Raiz ta gewoon mep, uniko kos ta ku nan a duna un otro nòmber, pinta un otro koló pa laga hende kere ku no ta mep mes, pero Raiz ta mep, anto loke ta bai tuma lugá Awor aki nan ku e show ku ta bay hasi, spera ku e trahadornan para duru i ku na final tene e ministernan tambe responsabel. Nan ta bisa mi ki nan ku Anthony. Nan ta bisa mi ki nan ku Anthony Cruz ta mas mep ku Betico. E ta nombrá den varios raad dor di mep. Mi no konosé ken e ta. Mi no konosé. Si ta berdad ku e ta nombrá den varios raad. Pero mi nunka. Ku sa ta bisa mi ki nan. Mi nunka tende nomber di e bureau ei komo un forensic auditing bureau, pero mi ta kere ku no ta na su lugá tampoko si bo tende di nos ta wòrdu hasi pa nombra niun Forensic niun compania di accountant pa bai paga nan mas sèn awor aki nan di pueblo trobe. Loke mi hasi awor aki ta denuncia e practicanan cu mi ta tende ta worde saca aki na Ministerio Publico, pero probablemente nan sa cu nan bai einan, kore nan mes tambe ta bai bira parti di investigacion. Sa Glenberg ya caba su atras ta na candela y mi ta kere por ta en ke mas vlam. Osea Patrick Speed locual colega Dowers ta tres dilanti ta corecto. E locual cu bo ta mira ta pasa. Den e kompanianan estatal manera RDA, pero tambe web, Elmar, Utilities, ta dos nòmber tin, Evelyn Wever-Croes i Glenbert Croes. Ta e dos hendenan a kousa un, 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 komo ta bisa, gewoon un rotzooi total den e kompanianan estatal, un desaster total. Si bo mira lokual ta tumando lugá na RDA, un kompania estatal ku tin un vèmsa bou di dje, ku ta un kompania winstgevend, ku bo ta papia di ganashanan di miyones i miyones di florin anualmente dor di importashon di fuel oil, diesel, kerosin, jet fuel, tur e kosnan. Ku ta un kompania ku a bin Staten, anto na Staten e direkteur, ku por sierto ta primo di e ministernan, ya, direkteur nobo paso gewoon hendenan aki ta gewoon pone Presidente di Raad van Commissaris ta ruman, primo, directeurnan ta primo, kita hende. E mes a bini anto bisa nos cu consolida. Dus ora bo tuma FEMSA, TDK cu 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 RDA hunto nan ta perdiendo dieskuater of ta diesinku miyon florin anualmente. Un compania cu ta suppose di ta traha placa. Anto bo ta puntra bo mes bon ta unda e placa ta bay? Pasobra e refineria ta cayendo den otro, no tin mantencion, nan a hasta stop di preserve e planta cu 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 nitro nidrogeno, gewoon un gewoon rotzooi, un desastre total. Esei ta lokual a tuma lugá na RDA, ta tumando lugá. Pero mesun práktikanan dor di Evelyn Wever-Croes, sostení dor di Glenbert Croes, ku ta tumando lugá na web. Tempu ku a pone Suaya den nan, despues a kita e president komisaris, a pone un otro primo aya den nan. En fin, web, Elmar, Utilities, RDA, ta e mesun ròtzooi i i no ta por nada bo ta mira ku un instabilidat total den maneho. Gewoon e ministernan no tin vishon. Nan no sa kiko ta kome i bebe den e industria aki, pero dos ta pone hendenan ku nunka no a traha den e industria aki tampoko. Si bo mira e e direktor i CEO awor aki na RDA, nunka no a drenta refineria ni di bishita anteriormente. Ta gewoon hendenan, famianan ta pone adenan. Meskos tabata ora a pone omo òf a pone swa, a pone primo den web, Elmar, keseinan. Dus Bo lo spera e kosnan aki. Nos a mir'é ta bini. Nos a alertá pueblo, nos a reta gobièrnu, nos a, komo ta bisa, demostrá kontra di gobièrnu, nos a kritiká gobièrnu, lokual nan ta hasi no ta korekto, nos ta hasié públikamente, den parlamento, ruedanan di prensa, akinan si ku bo sa mes, gewoon e hendenan aki no ta give a damn. Gewoon un rotzooi total. Awe bo ta mira, i danki Dios, e trahadónan tambe a kuminsá realisá ku e kos aki no por sigui asina aki. Pasobra na fin di dia ta nan mes nan ta pone den baina, nan mes nan ta pone den peliger, pero tambe e pueblo di Aruba. Y esaki ta conta gewoon nos por bai hasta mas leu si bo mira locual ta pasa na Arubus, si bo mira locual ta pasa na postkantoor, gewoon gobernantenan sin vision ta gewoon pa scapa nan mesun cara, nan ta kita directeurnan cu nunca no haci nada robes. Si mi bai riba Aruba esun ratu ta un compania cu tin un caracter social. Hasta na Hulanda openbare vervoer ta wordo subsidia. Ora bo bai den e dorpnan, ora bo bai den e kleine gemeentenan, bo ta mira busnan ta kore ku tres hende. E e e companianan ei no ta, como ta bisa, self sufficient y nan ta wordo subsidia. Na Aruba ta mesun cos. Awor aki pasobra nan e presion dor di promesasnan mes di gobernantenan aki, ku mi ta yama gobernantenan di awa dushi, ku no tin vishon, no sa kiko ta kome i bebe, bo ta mira e úniko kos ku nan por hasi i nan ta skohe pa esaki, no para negoshá, para papia, para mira realmente kiko ta e problema, no, ban sakrifiká e direktornan. E ta fásil tambe, no? Pasobra aki ta dos direktor kolo skur di San Nicolas manda nan kas. Pero si bo mira un RDA ku ta pèrdè diesinku mion florin, Paso Friends and Family ta hinka aden ku no sa realmente ta kon lokual ta komi bebe di e kompania di RDA, si ta keda sinta aya na nan. Kompania ta pèrdè diesinku mion florin. Bo ta hinka un hende den Elmar ku no sa dje trabou ei, e industria ei, bo ta mira e sinta einan. Awor aki el a kuminsá pèrta, paso awor aki e trahadónan tambe a kuminsá trese dilanti e problemanan E zelfverrijking ku ta tuma lugá ei adennan, e misbruik ku tin, e mal uso di poder ku tin ei adennan, i awor aki nan ta lantando di soño. Unda Glenbert ta pa duna kara? Unda Evelyn Wever-Croes ta komo prome minister pa duna kara? Bin splika pueblo. Korekto, ta manda un mensahe ta bisa, no, Glenbert ta rabiá. Mi ta kere Glenbert lo a nanse rabiá, pasobra den su bida si bo ta mira kiko tur ta e ròtsooinan ku ta tuma lugá konstantemente bou di maneho Di manera aki gewoon e mi ta kere e ku Evelyn ta gewoon pusta pa wak ken por ta e minister desastroso mas grandi ku e pais aki tin. I esei ta lokual bo ta mira i i i bo no por verwagt nada otro tampoko di utilities Patrick si bo ta tende lokual e trahadónan ta bisa utilities ta hinká den esaki huntu ku Elmar anto e ora kon bo ke pa utilities e ora bai investigá Elmar. Anto ta ku e personanan aki Minister Glenbert Croes ta biahando rond di mundu, serando tur sorti MOUsnan ku ku te dia di awe ni un por a kristalisá. Bo ta wak e LNG, despues a bai Ecuador, despues a bin bek nan arestá e minister na Ecuador, despues a bai Spaña, a bai Hulanda, a bai Switzerland, a bai Merka, tur kaminda pero net net nada, ni un panel solar. Un cel solar nan a pone mas. Gewoon un desaster total. Manera bo a bisa, bo ta wak e awor aki e como ta bisa accionnan cu ta wordo tuma na Arubus, pero bo ta mira na postkantoor tambe. Un persona cu ta un experto cu ta wordo reconoci mundialmente, regionalmente, cu tabata e Secretary General di e United Postal, Universal Postal, e organisacion di United Nation. Gewoon manda cas. Manda cas. sin ningun rason dikon el a wòrdu mandá kas i awor ki ta purba di bai pag'ele un golden handshake p'e por bai. Mi ke men gewoon tristu, hendenan ku sa dje trabou, postkantoor pa añasnan kaba, sinkuenta aña, tin un enemigo natural. Esei ta gewoon telekomunikatie. Fe tempu di telegram, tempu ku computer a bin, emailnan a bin, smartphonenan a bin, el a keda bai atras. Esei ta wòrdu rekonosé. Mi ta kòrda ora nos ta den gobièrnu, nos ta sinta ku e direktor, nos ta papiando i deliberá riba diferente plan ke ta trahando riba dje. Nos mester a duna supsidi, nos ta duna supsidi tambe, pasobra e kompanianan aki no por, ban bisa, karga e gastunan ei nan mes. Wak, e posterij ta geregeld bij landsverordening. Tambe ta wòrdu skrutiná i ta kai bou di verdragen, tratadonan internashonal. I bo mester tin e. Pero e ta kosta bo plaka. Na Hulanda tabata mesun kos. Tempu di PTT ku tur esei, mesun kos. Pero na Aruba bo ta un pais chikito ku shen, shen dies mil hende, dus e ta karga desproporshonal den e ekonomia chikito. Ta p'esei gobièrnu e ora ei ta komo aandeelhouder ta supsidiá esaki pasobra e servisio ta importante, e mester wòrdu duná pa verdragennan ku ta wòrdu firmá den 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 Koninkrijk, pero tambe e e e landsverordening ku ta regel esaki. Meskos ta konta ku Arubus. Pero kiko ta? Bo no tin vishon, bo no sa kon pa handle e kosnan aki, ta kos bunita so bo ke hasi komo gobernante, biaha rònt di mundu, Anto ora e problemanan aki bin riba mesa, ku trahadónan ta bati na mesa, bisa bo tene, nos tambe a entregá tempu di covid, nos tambe a wòrdu, ban bisa, manká dor di medidanan ku gobièrnu a tuma, inflashon ku a tuma, i awor aki nos tambe ta mira ku gobièrnu ta parti plaka na e ámtenarnan, nan tambe ta sali pa nan derecho. Ku tur nan derecho riba esaki, pero e ora ei abo komo gobernante ta skohe pa bisa mi ta bai manda e direkteur kas, Como si fuera esey ta bay soluciona. En ta soluciona net net nada. Anto riba dje e minister ta invita e trahadornan, bisa e trahadornan, mi ta bay hinca bosnan den un comision hunto cu Raad van Commissaris, cu minister, pa nos bay reorganisa. Invita nan pa nan mes un morto laboral. Exacto. Pasobra esey ta locual ta bay pasa. Pero e tipo di triki ney nos a mira nan na varios ocasion y Bo ta mira ku esaki ta un gobièrnu bèrdat ku ta na su final, ta dando su último rosé. Mi ta hende hopi komentario di loke nos ta papia kinan kaminda ku hende ta bisa mi ku ku rais ta de new skin same old snake. Hende ta bisando ora bo tin ku e tapa, ora nan ke tapa kos bo ta buska accountancy bureau pa hasi investigashon pasobra bo no ke bai. Pasobra ke nos ta haña konfirmashon di loke ta ora bisa mi ta komenta bo sa mi ta bis'é. Pa mi ta kere un kos hopi importante pa pueblo realisá ta ku Avp den gobierno ta nifica investigacion di tur e cosnan aki. Y si bosnan kier investigacion, si boso ke mira berdad unda y con a abusa di bosnan sen, e ora bos mester sa unda bos ta para. Paso Raiz, no Raiz so ta responsabel, no no lubida esnan cu ta prome, Otmar Oduber, awor e ta bin cu un un plataforma pais e bla bida bia aki. Hopi di partidonan cu awor aki nan ta den e cuero di carne, E nan tabata huntu ku mep den e gobièrnunan último shete aña aki i a permití tur e bagamundernan aki pasa. Ke men, si boso ke bèrdat pa e kos ki para, boso mester para ku partido avp, pasobra partido avp ta e úniko partido ku a demostrá di ora ke bisa algu e ta kumpli kuné. I nos nunka a bisa den pasado ku nos ta investigá i nos ta persiguí niun otro polítiko, e biaha aki si nos ta bis'el e pasobra ku no por. No por. Den e temponan aki ku hende ta abusá di e forma aki, no por ku bo ta bai un elekshon, bo ta bisa nos no ta nan, gañando e pueblo, pa e pueblo pensa ku abo ta bai hasi kos diferente i ku bo ta pió ku nan. Pasobra ku mi ta mira bo sa tolerá. For di day one, mi kolega menshoné, ora ku nan a bin asuntu di Eagle LNG, pasobra e kos ainda nos no sa ki desaster e ta bai kosta nos pueblo despues ku nan bai. Pero ora ku nan bai, nan si ta sigui kobra. Awor aki pa di tres bia e kontrakt di nan a wòrdu verlengd. Ya. Pa di tres bia, dor di Glenbert Cruz. I ku nos mira te dia di awe. Pero Glenbert ta bisa ku e no a mira e kontrakt. Nan no a kumpli, gobièrnu no a kumpli, pero ta keda wòrdu verlengd. Ja. Hinkando Aruba den un Pa problema mara otro serio. hende, pasobra tin hende ku a korona. Lo bin investigashon ken a korona. Lo bin investigashon ken a haña e e kickback na momento ku a sera e deal pa kita pa pueblo su tresha miyon florin wòrdu duna bèk na Citgo. Esei ta un kos ku mi ke kla i e preguntanan ta bin dor di nos oyentenan ariba esaki pa haya boso reakshon. Pasobra e koki e ta. Pa mi esun ei, esun di RNG ta cuestionabel, niun por bay contract, pasobra e ta un NDA y si Pero come bo- si come robes ta pueblo tin cu paga. Pero parlamento ta e instancia mas alto den e pais akinan. Nunca Sí, cu a pero pasa, ata- paso ata na- corda, no, nan ta resiste, mi ken raiz, nos a mira opa kinan ta statura con aki, pasobra nan tin cu e regla pa nan Un mes. fixmento, no? Pero den nos tempo, parlamento ta bisa tene ki no. Nos pone tur kos den zaag i ta wòrdu pone den zaag pa parlamento tambe. Awor e ke para bira ku ku Evelyn por para pa bou aya, gaña e pueblo, hasi loke ke ku parlamento, bai Hulanda, entrega outonomia, bin bek hasi komo si fuera ku nada un pasa i bo ta mira e nan aki ta sigui kopa si nan ta pensa ku nan ke regla un kos pa nan kobra un rato pero kina a kere ku aki rato ke tiki sèn ku bo ta kobra via di gobièrnu ora ku e slanan bin pasobra kolega a menshoná ora ku nan a kier a persiguí e kolega aki. Ku nan a bisa ku si nan ta bai para, e uniko ku nan a kumpli kuné, ku mep a bisa ta bai para hedging, el a par'é i awor aki nos tur ta kobra, ta pagando e preis di esei. Tambe ta kona ku mester wòrdu investigá ken a tuma e desishonnan ei, nan mester wòrdu tin responsabel. Nos ta kòrda papiando di RDA, Evelyn Wever ku sa bini na gobièrnu kiko el a hasi? El a bai persiguí Richard Arends. Awor kuidou mas aki rato Richard Arends mes no ta lei tur e onderzoekennan kontra dje mes aki rato. Pasobra a par'é, anto ke awor aki Richard Arends ta. Mi ke men lusi den Reino, na Boneiru, na Kòrsou, na Hulanda, un hòmber respetá. Anto ki base ku hòmber ba par'é, ba bai persiguí hòmber, gasta plaka di pueblo, lastra e hòmber. Pero Hulanda e kos dor. Mi ta spera bai nou. Atachá e hòmber su nòmber, persiguí su famia. Anto ki base? Nombra un primo di bo, buf grandi, pa bai kobra mas ku Richard Arends ta kobra den RDA, ku no e kai niun konosementu. Richard Arends un profeshonal di taya. Pa bo mira. Un hende ku Ministerio Públiko nan a skap'é. Juist. Skap'é di bai será. Di bai será. Skap'é di hasi investigashon bon tambe. Primo, Pa primo di Settle. Bo ta komprende kiko Nan mi? settle. Anto awe, ya, nos ta mira ki ta pasando. P'esei mi ta bisa pueblo, pueblo bin bei, pasobra si bosnan mester bai kai den trampa di esnan ku ta bisti e kuer di karné trobe, anto e kar di wòlfnan skondí, anto bai vota pa nan un bia mas, ke remi ku mep ta kabe ta kaba ku bosnan. Pasobra mep ta bezig kabando ku e pueblo ora ki nan kabe. Hopi ta grita, hopi ta sklama. Pero bo por grita cuanto cu bo ke, nos por bringa cuanto cu nos ke, e hendenan aki hamas lo hala dje nan si pueblo no kore cu nan pasobra nan sa ta kita den nan saco y nan sa tambe kita bin pa nan. Cu nan por horta un eleccion bia pasa, sa tin hende den e organisacion pa yuda nan hortele, e bia aki mi ta kere senta bay logra mas. Pero pueblo mester hopi cla, duidelijk, sali para efo, no laga niun duda, ya, cu boso lo ke un ko chikito bolbe bay. E partidonan forma chikito cu ta bin bisa bo nos no ta nan, awor ta No, mustra pero cu esey nan ta ta cor, pio. pasobra dor cu nan no tin tin hopi partido chikito cu no tin no tin mucho ko pa bo dal nan cune, anto nan ta crece, pero nan ta crece momento ey nan ta arma un gobierno y siguiente Pero eleccion nan a bay. bo ta mira e consecuencia Bo nan. mir'é. Sí. Ke men Pero bo- esey pueblo mester Pero tin bo mas ta bay pa consciente. kos pa dal nan cune, no tin nada pa dal mi cune tampoco. Ami tin ko pa dal nan cune, pero laga mi bisa bo un kos. Nos tin e kona ku nos a hasi. Kua partido tin un track record di a hasi pa pueblo manera e partido avp? Sin medida, niun. I mep ta bati bo ku medida pa nan faboresé friends and family i nan no ta hasi nada pa bo. Mei biyon. Sin un Sinku proyekto. shen miyon mas ku kalke otro gobièrnu tabatin anualmente. Nan a kobra mas ku dos biyon kaba. I tur loke ku tin awe ta danki na partido avp. P'esei mi ta hara mira Glenn, no, Clem ta koe ari dangi. Ora ke ta papia, bo beba ta keda keto, pasobra e sa, e sa ku tur loke e ta kosechá ta danki na trabou di avp. No na algo ku el a hasi, e pueblo no hasi nada. E no sa tampoko. E ter kos di aeropuerto ta nos mes a firm'é. Tur kos a wòrdu Un proyekto hasi. di avp ta e proyekto di IMSAN huntu ku dòkter Richard Visser, despues Alex Schwengle a bini. Nos a traha riba ful e Ful e base proyekto di ei p'e turismo. Tur wòrdu kos. Anto kinan ta grita ehekutá. tempu ei? Grita no, no kono por. Mira ki ora ku nos a pone e base, señor Renny Eman nan den pasado a pone e base pa turismo. Na bisa ta pa cabrito. Na bisa sei punta dangi am ta ken a bisa sei. E cuenta pa Rubiano tra. Awendia economia ki ta crece ta ta blui. Danki na ken? Hasta e mi na bisa tempo ku ta pa trece extranhero awor aki ki nan ta haciendo? Ki nan ta haciendo awor ki nan nan un mane un maneho di di extranheria ku ta total loss. Nada nada mi kwen ta wor hasi drechi. Unico ku bo ta hasi ta laga bandidonan Di otro banda bini den barkitos esnan bo ta logra traha, bo ta laga hende, bo pone un maneho drechi pa hende trata poko den pais. E lugar aki ta un tristesa, un tragedia loke nos ta bibando den e momento aki. Anto nos tin ku eskohe. Aki rato ta bai tin elekshon, por ta ta poni pa yüni, por ta ta bai ta promé, pero mi no ta verwagt ku por ta Raiz por ta asina ser un par di nan nan lo baha bai. Pero Raiz mi ta verwagt ta bai gobièrnu. Pasobra Raiz kennelijk tin mas di pèrdè ku mep mes. Dus Raiz nos no mester kontra riba dje. Pero e pueblo mi ta kontra riba dje. Ora e momento yega, ta bai bisa, Hamas i nunka nos ke pa algu asina ki pasa. I nos ke tene esnan ku a kousa esaki responsabel. Pasobra mi a mira persekushon, mi a mira miyones di persekushon tras di un kolega di nos. Nan a bai tur kaminda na mundu bai buska tur e miyonesnan ku zogenaamd dolor. Nan no por haña un sèn pretu. Anto esun ku nan a mira ku el a bai ku 3.5 miyon, pasobra nan di promé ta sinku, despues ta 3.5, pasobra nan kobra tur e sinku. E si por a hon drenta gobierno bira minister. Niun investigashon. Men pueblo e tempo e a pasa. E avp ey a pasa. Nos tin un capitulo nobo awor. Ke men e ora e esun di di e e e claim ambiental di trece miyon. Tambe ta e ora di investiga. Sigur sigur. Esei ta algu gewoon inakseptabel. I niun hende ta kere ku e kos a bai suma. Niun hende ta kere ku hendenan ka negoshá e koki no a kobra. Anto Niun den hende ta kere den momento ku tabata Pero kon na kon mei, kon kon ora abo tabata komo covid prome ku tur hende ta bezig ku e pandemia, Evelyn a sinta a regla e kos ei. Bin Staten buska ku machtiging pa e bai negoshá. Nunka e no a papia den Staten ku e ta bai vrijwaar nan di 320 miyon Per ser florin. por. Correcto. Anto oficina se tata handle y loke el a bisa tempo ey. E ta tuma decision como primer minister. Loke el a bisa Y e tata tempo su oficina handle. Anto e koe no por. No por. mester bira claro. El a bisa tempo ey, no, e koe nos mester bay bringue mes, bay tuma añas pa nos bringue. Abo bo ta kere abo ta un hende cu ta un hurista. Fe ki dia hurista ta wori sin cu ta tuma añas pa bringa? Pasobra mas aña bringa e ta cobra toch. Ta placa di pueblo. No ta bo seña ta. Bo ta kere si bo ta bisa un cliente, tene cliente bo sa bo tin cen pa aña pero no bay bringue, no duna hende bo cen, pasobra ta tuma añas. Anto Setco Ken ta bay tabata clean un up e lugar awo? Ablief? Ken ta bay clean E up no ta bay clean up. Bo pregunta. Anto E no ta bay Setco e clean up. tempo ey nos a mustra tur e jaarrekening nan di Setco. Cu Setco ta tin billones gereserveerd. Dus pasobra e tabata bisa Setco no tin placa. Ya bo hasta den cama ta cuestion'e no? Pasobra el a bisa el a bay busca un yabi. Pa bay busca un yabi cu ta di bo. Bo imagina bo e cos ey? Anto e ta Nos bisa ta doño di e lugar. E ta bisa cu tambe bo ta tin e e e OFAC a tuma decision cu a pone embargo enzovoorts pa haci negoshi cu Venezuela, azeta di Venezuela enzovoorts. Nos a mustr'ele durante e reunion públiko ku e e embargo ei no ta konta pa Aruba ku Setco. Anto el a keda ketu. Anto ora el a bai bisa, no, pero e ta dura largu. Nos a bis'é, pero ta plaka di Aruba. Bo abo no por tuma e desishon di laga e nenan aki bai ku tur e plaka òf bo ta sera porta. Pero el a tuma e desishon. Dus ta algu straño ku a tuma lugá, Speed Patrick, ku sigur sigur ta e wòrdu investigá. RDA ta bai wòrdu investigá, web ta bai wòrdu investigá, pasobra e ideanan tambe tin kosnan straño ku En ta tuma pone lugá. famianan ku sa un benul di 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 energia. Speed, speed, awor aki na Kòrsou, top di web. Tur esun ku nan kita pa pone famia Ta ta na bezig Kòrsou. ta yuda Kòrsou i Kòrsou a brasa nan. Increíble. Proyektonan grandi ta wòrdu ehekutá na Kòrsou awor aki. Tristu, Ku ta no? proyektonan di Aruba, Pa na nan pone modi nan famia. papia. Tragedia. Pa nan pone nan famia ku sa. Sí, Tragedia. bo ta kore ku Rubiano. E p'esei e Rubiano e e bira ta biba aki riba. Tur hende mester abi nan wowo. Bo ta biba aki riba oportunidat pa vota. No bai kai den nan trampa un bia mas. No hasi e mesun fout ei di bai bisa nan mi ke bai, mi ke kambio, mi ke partido chikito, mi ke kiko. No. Vota pa ku bo mira ku hasi algo pa bo pais. Bai den aventureranan aki, kon mi kolega ta yama nan fly by nights nan aki, believe me, bo ta bai hopi mas problema. I na final di dia fly by nights ta bai gosa i abo ta bai paga. Ya. Shona danki pa tei. I nos a keda pendiente pa bosnan. Kualke kos tira un bista banda di almario wak un kos ta pasobra einan kos ta kayente prome ku e trahadónan sali anto koriente bai anto nos tur ta keda rabiá. Bon, nos tin mes i mi ta komprendé ku blauw sa uitverkocht dus maar wak. Awor den parlamento tambe mi ripara kuatro hende ta bin serka. Bosnan no Ruman ripara di ku minister tin ruman di un ruman di parlamentario. parlamentario Sí, sí. Nos hay un carta. Nos a Abo mira. tambe ta pone trahador, ruman traha abo. Nou, op, nou pidi nos pa nos tambe por a manda hende, pero nos ta sabi ku ta tin vacatura. No, Eh, e, ta e, gewoon e, e, increíble e ta un lokual kos ku no ta ta tuma netjes. Mi ke, bo, bo sa, i p'esei mi ta bisa e ta trágiko. Pasobra ora bo, ora bo Éticamente, moral. papia, ora bo papia, no, di bo sa ku bo ta verwagt in kambio. Nos a mak mee politikonan, a nos generashon ku a mak mee e politikonan mi ke men ègt grandinan di antes ku nan ta yama dinosauros, ku nan ta yama politiko ouderwets. Pero mi sa bo, señores, sorry. E politiconan ey ta musa moderno compara cu e politiconan zogenaamd yongnan aki cu mi ta mira e conan cu nan haci. E e e groseria cu mi ta mira, e onbeschoftheid di nan, e forma mi ken primitivo cu nan tin. Pa nos papia mes nombramiento di ombudsman, si bo mira con primitief e hendenan aki ta reacciona, con gewoon nan tin nan agenda politiek. Antes nan bo por a papia cu e politiconan mi ken Nelo di Berna y toch bo por a papia cu e hendenan ey cu nan ta hopi fanatiek politiconan bruto, bo ta sinta papia cu nan ora ta un cos di interes nacional. Bo ta papia i bo ta yega na un akuerdo. E twee derde meerderheid ku ta ta pa nombra sierto hendenan ta pa hendenan bo sa sinta ku otro i argumentá i yega na kosnan drechi. No pa yega bisa bo sa ami tin poder mi ta pone ken ku mi ke. Esei bo ke prefini anto. Hende aki e muchanan bo a mira awe ama sta wanda den parlamento mi di no. Ku Ta boka, boka increíbel. yen Boka di grandi. integridat. Si. Pero si Bo ta wak nan un kos papia. nan no tin ta integridat. Sorry brother. Hopi Bo sorry. sa? Ku kara inosente ta primiti bo tur sorti kos. Politica nobo, partidonan nobo, pero ora bo mira e desaster cu ta wordo causa. They fix themselves. Ja, nan a bay school, pero nan no siña. Esey ta cos cu mi ta lamenta. Esey ta dos cos diferente. Nan a siña den klas, nan a siña den banki, pero nan no a siña. Pero danki pa tey y boso bay poco poco keda cuida interes di pueblo aki, si no nan ta bay cu tur cos. Aruba nos ta bay continua, nos tin mas informacion, nos no caba ainda, dos ora un bati ainda, cuando bon nos ta den e pito final si den noticiero, pero prome cu nos bay pasa algun informacion mas cu nos tin pa bosnan, mi kier acorda riba Post Aruba NV cu tin e servicio corporativo pa bo compania, curir y tambe bouda pa bo compania, laga nos haci'e pa bo y corda riba e-post, bo ta shop online cu e-post, unda cu bo ta bo por shop online y unda cu bo ta Bo nos ta trece e mercancia pa bo ora ke yega. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Bo haci aña, hiba un grupo bay come na e mesa en Teppanyaki of sinta na un di e mesanan cu nan tin einan. Pidi a base di bo menu, nos ta cushine, trece na bo mesa pa bo. Esey ta Blossoms Restaurant na South Beach. Yama nan awe 586 3388 reserva. Bin ku bo grupo. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Pasobra nan ta bin dokumentá e aksidente i tur kos ta bai na bo seguro. E proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na e trabou di un seis sinku di forenses. A to Z. Roof and Home Restorations. Bo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi? No ta problema! Yama ekspertonan di drecha dak, 741 48 dies, 741 48 dies, i kla bo ta. Nos ta drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak, nos ta eksperto. No laga awasero bira un molester daña kosnan den bo kas òf den bo negoshi. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move bo container di un lugá pa otro. I tambe, no solamente move bo container di un lugá pa otro, nos tin tambe ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos, bai kuné, laga bo tereno limpi limpi kla pa konstruí. Office Systems Aruba, e kas di set ondes ta warda riba bo tambe. E kas di set ondes Ta Office Systems Aruba, e stoel perfecto pa cuida bo lomba trahando oranan largo, dianan largo, añanan largo. Ora bo bay cu pensioen, bo lomba ta hente. Danki na e set om des di Office Systems Aruba. Y na Frankrijkstraat ta situa, nan tin tur cos tambe pa bo oficina cu un personal amabel cla pa yuda bo. Nagico, Sigura bo vehículo na Nagico. Switch pa Nagico awo. Haya extra descuento a base di bo no claim. Si bo tin no claim tanto por ciento, nos ta da bo mas por ciento, mas descuento y bo ta bon sigura cu Nagico. Bo vehículo riba caya mester ta sigura cu Nagico. CarQuest, Bo ta buscando cosnan pa bo auto, taira, bateria, wiper, bombillo, oil filter, azeta, etc. Etc. Nos ta handle e pa bo. Pasa na CarQuest awe y nos tin bo tapey tambe, nos tin konan pa bo shine bo auto, nos ta bende verf pa spuit auto tambe. Tur esey na CarQuest cu ta warda riba bo. Fast Ticket and Branch, bo ta bay biaha, bo ke un contacto personal pa bo cumpra bo ticket? Awel, Fast Ticket and Branch ta atendé ku bo. 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticket and Branch. Eco Gas tin bo bòter di gas pa bo. Na Tanki Flip bo ta pasa drive thru, bo ta paga na bentana, sigui bo kaminda, bo ta haña nos amigo Oswin Felipa ta saka e bòter bashí, pone un bòter yen pa bo limpi, nèchi, bo bai e bes e anto e ta pasa un paña riba dje promé ke pone den bo outo pa bo, pa bo sa ta bin limpi limpi di stòf, limpi, nèchi. Su plato kos. I bo ta bai tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco, tambe nan tin bo boter di gas pa bo drive thru tambe si bo ke. I Kampion ta warda bo ku e dorao, e mahi mahi ta warda bo na Kampion. Dorao mahi mahi ta warda bo na Kampion. Nos ta kontinua paso Marco ta na Hulanda no. El a hasi aña hoy tambe. Ey, Marco a hasi aña, e ta trit na Hulanda, no tin oliebol awe na Hulanda, Pero awe Hulanda ta hunga, ke men awe e lo bai ta aki rato, e lo ta bai pata pa laira, manera ta bisa. Mientras tanto, un di e, e motibo ku ta na Hulanda ta pa e kaso di djabièrnè awo, aki dos dia mas otro mañan, tin resultado di e kaso di Hoge Raad einan na Hulanda i abogado David Wever, ku ta e abogado ku a bringa e kaso aki den kasashon, ta einan i Marco a topa kuné. a kombersá kuné pa asina den antisipashon pa e resultado, e veredikto di djabièrnè awor. Speed Patrick, Djabièrnè awor ta un dia probablemente históriko pa nos isla, paso Hoge Raad lo tin ku disidí si parehanan di mesun sekso ta haña oportunidat di kasa na ofisina di senso. I pues pa hasi esaki posibel a kana un kaminda basta largo i nos ta kombersá ku abogado David Wever ku ta konta nos mas di ful e trayektoria ku a hasi te ku a kulminá aki na Hoge Raad. Djabièrnè pues nos tur ta bai ta pendiente pa mira e desaroyonan di serka pero David Wever ta konta nos kiko ta lokual ta bai ta e espektativanan pa e dia aki. Loke ta di e ekspektativanan, en todo kaso nos sa ku Hoge Raad mester kontestá Básicamente dos pregunta. E pregunta promé ta si e caso di excluí parehanan di mesun sexo di matrimonio si esei ta discriminatorio. Y si esei ta e caso, ta yega tambe na e di dos pregunta cu Si e hues mes por ya lanta e deskrepansia ku ta eksistí entre nos leinan i e ora lokual ku ta trata nos derecho pa igualdat, òf si esei tòg ta un un ròl pa parlamento den esaki. Dus e ta dos preguntanan ei mester wòrdu kontestá. Nos ta positivo pa ku esakinan naturalmente mirando ku e argumentonan ku nos a hiba dilanti tur e tempu ta argumentonan hopi fuerte i ta tambe mirando dus lokual ku Hof a bisa kual ku a aseptá nos argumentonan i tambe ultimamente na desèmber último por a nota e advis di Advocaat Generaal ku tambe tawata positivo den e kaso aki ku a duna e konseho na Hoge Raad pa mantené lokual ku Hof a bisa. E hecho ku e parlamento a opta tòg Na e caso di Aruba anto e ley a keda pega dos biaha, dus un biaha y despues a bolbe bota y el a bolbe keda pega, ta pone cu e ora e ley a wordo rechasa di un manera of otro y tin cu bay bek na unda unda tin cu cuminsa full e proceso di nobo. Esaki no ta stroba nada di locual Hoge Raad eventualmente lo dicidi? No, nos no ta expect cu esey tin un influencia. Hoge Raad a disidí na e momento di ku Hof a tuma su desishon. Dus esei ta e momentopname. Nan ta bai e ora ei ya wak, dus verifiká ku Hof a hasi su trabou, dus nan a splika e lei bon. Anto esei ta pasa dus na e momento ku Hof a tuma su desishon. Kiko tabata e. E feitenan ku tin na e momento einan. Dus naturalmente por tene kuenta ku kona ku a pasa despues di esei, si nan por ta di relevansia pa e kaso, pero nos no ta expect ku esei tin un un influensia. Pero naturalmente nos mester bai wak e ora ei Djabièrnè ora aki kiko ta bai pasa ku esei. No ta solamente David Wever a bin Hulanda pa asina aki sigui di serka kiko ta bai ta e desishon final pa lokual ta di Hoge Raad, pero tambe tin diferente hendenan di Aruba ku i Kòrsou ku tin interes pa sigui e desishon aki di serka. E interes ta grandi, dus pa lokual ta e bestuursledennan di e diferente Fundashonnan, tantu di Aruba i di Kòrsou, ku a forma parti di e kaso aki, lo ta presente tambe. Apesar di esei, nos a komprendé tin algun polítikonan lo ta ei presente i tambe otro personanan ku tin interes tambe. I hopi di nan ta di e islanan mes ku ta Mustra interes pa e momento historico aki pa ta den ya presente na Hoge Raad tambe pa asina presencia e momento cu Hoge Raad ta bay duna su veredicto. Cualkier decision djabièrnè e no ke men cu e ta bay inmediato na vigor, tin un camina ainda pa cana. E ta depende cua ta e veredicto cu Hoge Raad ta bin cune. Si Hoge Raad Konfirmá e veredikto di Hof, e ora ei e ta un veredikto final i den e kaso ei na e mesun momento ei, e mesun dia ei, mirando e diferensia di ora ku tin entre Hulanda ku Aruba i Kòrsou, ku ta bai ta nuebe ora i mainta e ora ei na Aruba, ku en beginsel hendenan por bai senso e mesun dia einan. pa nan kuminsá e proseso di ondertrouw i kasa. Dus si ta esei ta e veredikto e ora ei si tin un ya algo hopi lihé ku ta pasa e ora einan. Pero naturalmente si Hoge Raad ta bin ku un veredikto ku si e ta algo ku ta kontra di nos konstitushon. pero ku e mes no por hasi nada kuné, e ora ei naturalmente tin un kaminda ainda pa kana pa Parlamento alsnog pasa e lei di akuerdo ku e veredikto di Hoge Raad. Patrick Speed pues pendiente no solamente di lokual ta Hoge Raad pero tambe e ambiente di futbòl pasobra manera bo sa awe Hulanda topa Inglatera i Hulanda ta bai ta ondersteboven awe ku lokual ta e ambiente aki i pendiente ya tur hende ta bezig ta hasi nan apuestanan nan bètnan pa lokual ta bai ta djadumingu i a kaba manera nos tur sa Spaña a klasifiká i tur hende ta pendiente pa mira si ta Hulanda Spaña lo bira e final djadumingu awo pero si ta asina mi kere mi ku nan ta bai benta tur kos aki pa lokual ta bai ta e ambiente di futbol ku ta bai sigur dominá E siguiente dianan ku awasero òf sin awasero, ayera manera nan a bisa, KNMI a pronostika un dia di tormenta. No ta tin masha impakto sinti den Hulanda, ta tin klaro algun daño di lokual tabata problemanan di biento ku awasero fuerte ku a kousa algun daño aki aya, pero nada ègt ekstraordinario kompará ku por ehèmpel aya na Brussels unda por a mira un awasero torensial a inundá vários kayanan, tramnan no por a kore. Pero aki na Hulanda tur kos a keda tòg wèl basta kalmo pa lokual ta e situashon di tempu. Hopi hende tabata alerta si i a sigui instrukshonnan di KNMI pa no bai riba kaya, pero sinembargo tòg por a bisa ku awe e espektativanan ta ku e klima lo komportá su mes, asina aki duna mihó chèns pa hendenan por mira e futbòl di serka. Speed Patrick pues nos ta pendiente aki na Hulanda pa no solamente Hoge Raad pero manera bo sa futbòl Awe sigur un dia ku ta bai ta basta druk riba kaya, tur hende bai poko poko. Danki p'e pase bek Marco einan for di Hulanda kuida kurpa pasobra mane bo di tempo ta mane na betro einan na Hulanda i awe lo ta ondersteboven no solamente na Hulanda pero tambe aki na Aruba tambe tin un celebracion. Hopi hende pendiente, hopi hende pidi liber, hopi hende bai cas traen pan, of hopi hende wak na trabou, hende wak na cas, ki men tur hende ta pendiente pa e wega entre Hulanda y Inglatera. Awe ta cumpli un aña mas di bida un persona cu tur merdia ta pendiente di nos, Marcos Jesus Kelly. O mi bisa bo Marcos Kelly, bo sa ta ken. Pero si mi bisa bo Chepito Kelly, ex polis, esei si bo sa ta ken. Chepito, awe ta cumpli un aña mas di bida, mi ta yama bo pabien y desea bo tur cos bon, hopi salud, hopi bendicion y hopi aña mas pa bo ta hunto cu nos. Den otro tono, si un tiki mas mas lamentabel, un señora cu ta un fiel, fiel oyente di Enfoke tur merdia, Yanda Dirks a fayesé awe na edat di 96 aña. Persona ku tur merdia klabá manera bolo preto na bruid na su enfoke. Nos kier ekspresá palabranan di nos mas profundo kondolensia na henter famia, na tur su yunan, sernan kerí, tur ku stim'é, famia. Hopi forsa ku pèrdida di Yanda Dirks. I na e parti final nos a haña awe esnan di Soul Beach Music Festival a pone un post, a publiká un post riba retnan sosial kaminda ku nan ta yama danki sinsero i apresio na tur e famia di Soul Beach pasobra ta hopi aña e hendenan ke a bin Aruba pa e ultimo 24 añanan nan a bin Aruba i Den e proceso nan ta bisa cu nan ta although it has been a wonderful journey and we are grateful for the many years of success, Aruba has decided not to extend our partnership. So stay tuned because Soul Beach will be moving to a new and exciting destination for 2025. Obviamente Mark Atkins a rabia. Pero hermano, 24 aña largo E pais aki, e isla aki kria bo. Hasi bo mionario. Aruba Tourism Authority tur aña mester aloká mas di un mion, aña pasá asta mas di dos mion florin pa supsidiá bo pa bo fiesta, pa bo gana plaka. Pasobra bo mes ta agensia di biahe, bo mes ta handle artista, bo mes ta zòrg pa kiko, bo mes ta deal ku hotèl, bo mes ta zür ku outo, bo mes ta organisá fiesta kinan. Ke men ta un ganament di plaka tin, si no bon ke ta 24 aña. Anto ora ata bisa bo, nos no ta sponsor mas, abo me ku bo me un plaka bin ku organisa bo evento, bin ku bo hendenan, anto bo ta gana bo sèn. Pero esei tampoko bon ke, bon ke kore riesgo, bon ke pa Aruba pone plaka abou pa abo bin ku hende pa abo gana plaka. Siendo ku hotelnan na Aruba ta yena ku òf sin Soul Beach. Aerolinianan demanda ta halto ku òf sin Soul Beach. As a matter of fact, Soul Beach a strobe hotelnan di gana plaka pasobra nan ke blòk kambernan na prijsnan mas abou, preferencial, kaminda ku e hotel si no lo por a bende su kamber na un prijs normal. Anteori e ta un situashon masha masha fastioso. Bo tin pa despues bintikuatro aña bisa danki. Danki gobièrnu di Aruba. Danki Aruba Tourism Authority. Segun mi asta AHATA un tempu a yuda nan. Danki na tur ku a hasi mi miyonario. Pero pa bo bai anto bisa no Aruba disidí anto mi ta bai otro destinashon. Bai buska un destinashon pa na bo dos miyon wasi bo ta haña. Éxito! Dal bai. Nos lo organisa nos mes un kokinan pasobra mi splika bo. Despues ku bintikuatro o bintikuatro aña largo un famia ta bin Aruba tur aña, nan a kustumá ku nos kaba ruman. Awor bo ta kere otro aña pasobra bo bai otro kaminda nan ta bin Aruba mas? Ta aki nan ta bin. Ta aki nan ta bin i hera ata meta organisá nos mes un sol beach otro aña kinan. Pasobra No ta ultimo Coca Cola den desierto tampoco. Pero ta un les pa nos, pasobra ora cu un Rubiano hopi bia pidi pa sosten, nos no ta dun'é, nos ta keda pensa, nos ta keda drai. Un Mericano ta bin pidi sosten, bo ta cria binticuatro aña largo, anto ora bo bis'é bo no por mas, of cambia bo fecha, pasobra mei no ta no ta cumbini nos, cambia bo fecha, bin cu artista drechi, aunke e aña aki si lo bin cu artista bon, pero e ultimo añanan ta bin cu nada, anto e ta rabia bai tambe no. Les pa nos tambe aki na Aruba. Aprecia bo meun hendenan. Aki nan tambe bo tin Luis Manzoor, bo tin bo tin Kofun Ho, bo tin Krish Matani, bo tin varios promotor Rubiano ku por organisa un kos hopi mas miho. Pero nos tin e suerte di haña dos miyon di ata. Pero pasobra bo sa sostene hendenan aki, esaki na Hulandes ta bisa bo stank voor dank. Pero no nada. Sera e capítulo, anto mi ta sigur cu esnan di Aruba Tourism Authority lo tin otro ideanan mas creativo pasobra nos un por keda organisa e mesun evento binticuatro aña largo. E ta fada ruman. Awor ta ora pa reinventa henter e asunto aki anto bin cu un otro tipo di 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 show, di evento pa asina nos por organisa algo ta drechi pa haña mas hende of eventualmente haña otro hende. Tur esei ta hopi importante. Nos tin e parti final di nos informenan pa awe. Tin dos or mas diesun minuut. Nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin varios opshon unda bo por sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos ta apresiá ku bo ta ei klabá manera bolo preto na bruid pa bo sigui enfoke di serka. Aki rato pa tres or Hulanda ta enfrentá Inglatera. Awe nochi pa ocho or Colombia ta hunga contra Uruguay. Awe ta un dia grandi, un dia ocupa, un dia cu hopi hopi evento, hopi futbol, probablemente hopi bebemento, ta pa cual e mensahe na bo ta, mi ta bisa bo no bebe no, esey mi ta bisa bo paso mi bo manda riba bo boca, locual si mi por bisa bo ta percura pa tin un hende cu ta stuur pa bo, no bay stuur. Auto betra pa bo causa accidente na bo mes y tambe na otronan. Zorg pa bo tin un zorg pa bo tin un amigo didi, un hende pa bay cu bo, un hende pa compaña bo, stuur pa bo, yuda bo pa bo yega bo destinacion sin cu bo ta haci bo mes daño y sin cu bo ta haci otro daño. Ke men no no causa problema unda cu no mester y ora bo un dia di celebra. Tanten su Inglatera gana, Hulanda gana, no bai koi otro na sla, paso bo ta bai bo ta bai bo ta bai hasla, anto e futbolistanan tur ta miyonario, abo no, bo ta bai sera. Ke men laga e laga nan mete bon ku otro, no bai buska guera ni ora Colombia tampoko, esun ku gana gana, mane mi a bisa bibia, tur e partidonan, tur e teamnan ku a yega te unda nan ta awe den semifinal, Tur ta bon, pasobra si bo no ta bon bo no yega te aki. Ke men awe laga nos ban spera ke mihonan gana, klaro anos na Aruba nos tin un sentimento pa Hulanda, nos no ta neng'é i tambe pa Colombia, pasobra Colombia nos tin un kolonia kolombiano hopi grandi na Aruba i si Hulanda gana, Colombia gana mi ta kere fin di siman ki ta lokura ta bai tin riba e pida isla chikito aki, pero mi ta desea éxito na tur. Na tur e fanátikonan di Uruguay tambe i di Colombia, di Inglatera tambe i di Hulanda i ban spera ku e mihó sali vensedor awe. Pasa un felis atardi i te mañan na e mesun ora i na e mesun emisora.